захотят. И люди, которые окажутся внизу, будут спрашивать: «О Аллах, о мой Господь, как эти люди достигли такого почёта?» Они будут смотреть на них, пролетающих над ними, и спросят: «Как эти люди достигли такого почёта?» Им скажут: «Они обычно молились по ночам, в то время как ты спал. Они обычно постились, в то время как ты ел. Они расходовали средства, в то время как ты скупился и удерживал их при себе. И они сражались, в то время как ты проявлял трусость. Они бросились и сражались, в то время как ты проявлял трусость». Здесь мы понимаем, что это даёт нам понимание. Это всё о том, как эти люди нижнего уровня будут смотреть на людей высшего уровня. Это даёт нам некое указание. Разумеется, всё это посещение друг друга очень приятно, увлекательно и восхитительно. Но самая прекрасная вещь — это возможность видеть Туьйранаш, туьйранаш деш. ХӀунда тӀехьа книгаш ю, эцу книгаш юкъехь хӀун яздина ду аьлла хета шуна? Дукха книгаш хуьлу царна, цуьнан юкъа тӀехьа книгаш царна хӀун яздина хир ду? Юкъа арабский Камасутра юкъа цу тӀехьа мел ерг. Цхьа художественный книжкаш ю тӀехьа ош перевести йина. И «Культурология 1» аьлла ду шуна, подписаться деш аккха эца гӀуллакх хир ду, нах эца чохь яздина шуна мел ю гӀуллакх, «Культурология 1». Аша подписаться ду аккха, нахана дӀакхачар дуккха подписчикаш деш. Туьйранаш дукха мел деккхий хӀун хир ду цигахь? Я, дӀакхайкхо цхьа вац цигахь. Аллаху да, цхьаъ ма ван улле вац, хьаро, кафиршна дӀакхайкхо. Оцана поле тӀехь ма ву вана. Хуш хьадаха веана ву со, хуш хьадаха. Кадыров цхьаъ муне вейтахь шега бохуш, хьайда, цхьаъ муне вейтахь. Цхьаъ дӀаваккхийта. ДӀаваккхийта боху. Кусташ меттигахь, хьагуш хуш ма дац цигахь, кусташ меттиг. Яц, яц, Даьла елахьара. Хьожар вара со, вай цо Мурад боху. Шера метте ваьлла до, цхьаъ вохуш гичи дӀавада аьтта хир до, шера геннара вохуш гурош вац, цхьа шера юкъ поле тӀе юккъе ваьлла. Цхьа вохуш гур ма вай хӀокхунна, дӀалачкъа шена дӀавада аьтта хир доцчу ваьлла, хӀара гуш ма вай хӀара. Уже меттигаш юккъина, да, ши тахана цхьана, тахана поле тӀе воьдуш, вукху дийнахь туькана воьдуш, короче, церан следаш заметать деш. До, 1 километр поле, йоккха поле елча до, хьо юккъе ваьлча до, 1 километр генах вега гаммаг вай хьуна. Аккха и гарца вукху агӀор дӀавеччахьана волу хӀокхо лелош дерг гуш ма дай вай. О, ветеран, со мужахид гуш, сразу кустий дӀавоьду. Не, ершин меттигаш билгалйохуш ву ветеран. ХӀора ден туькан чуьй гараж чу лелла Волга ма ваций. Аши полицейский хила там боху, уьш ца гайтарх дуй, хууш дац вайн. Цхьа блиндаж яккха цига, на всякий случай. Окоп хӀума а. Вильнюс вокзале-м уже дукха кафеш, бараш хьайиллина бах. Абак, хаза дина ду, дуй, цара хьехамаш беш, представишь? Ма хаза дина ду, Да. Алей, лей, и туьйранаш дуй. Цара бӀаьрхьаьжча цхьа шаьш прикалываться деш хета суна, бакъдерг дийцича. ХӀинца Дала аса йийцачул я баснех теша а теша, Ӏаш бу-кх бохуш санна, хьежа-кх цаьрга дац. Нахе ладоьгӀна цхьа нохчий вен гӀертар цец волу-кх со. И Ӏарбой ю цаьрга ладоьгӀна, ша санна цхьа нохчий вен гӀертар дац. Уже и нохчий вац. Цхьа нохчий ю цуьнан, и Ӏарбошка ладоьгӀна церан туьйранашка дуй. Эца ялсамане ван гӀерташ ма ву хӀара, и тийцан ялсамане ван гӀерташ ма ву, цхьа нохчий вийна. А, вычислять баш ба, цӀерши, суртши, алай, вай, ма боккха болх бу цара баш берг, представить, не? Тахана эца туьйранах дац, эцарна тӀе олу. Еркел Ӏарбой аса дин тӀе олу дац. Тахана шен нах, шен чоьхьара нах, царна тӀехь хӀуъу дина, вон дан гӀерташ лелаш. Уьш дин доьйцуш нах ма бу, уьш простой нах бац уьш. Шайхаш бу шуна уьш дуьйцуш берш. Хьо со вац хӀума ца хууш берш. Шайхий дин доьйцуш нах. Эца гӀазкхий сказкаш ца йийла, в некотором царстве, в некотором государстве аьлла дац. Иштта школехь а цара йоьшуш сказкаш йийцаш ладогӀара-кх. «Тысяча и одна ночь» ю-кх, «Тысяча и одна», эцу чохь дара. Да. ХӀунца представь, хӀунца иштта кегий долуш, эцу сказкаш уьш юьйцуш, всё равно хаза ма хетара школе а цара йоьшуш, юьйцуш, ладугӀуш, иштта баго а гӀаттий. ХӀунца оцу сурт ду-кх цара только для взрослых, да? Оцу модель устареть дина просто. ХӀинца вайна иштта хетар дина дера, дера дина. Яздинарш буй, яздинарш и хьан яздина ду. Царна и вообще и верх, вообще кайфа хилла цо дуьйцург дуй. Царна хенахь верх мечтаний хилла ю церан. Хьажа, Фре, просто цара цхьа хӀума дописать динехь, цхьа а проблема шуьга ма яцара цига, цунна цу тӀехь. Со временем много меняться будет, аьлла дуй, иштта цхьаъ цара яздинехь. Цхьа а къо, Не, скелет юха церан, скелет юха церан оцу меттехь. Полный структура ю, юха-юхалло церан, йиш яц церан. Даже хӀинца иза цхьацца долу, цхьа дебильный хьадисаш дӀа хӀунда ца доху моьтту хьуна цара Сахьихь Бухари чуьра. Цхьаъ дӀадаккха, цунна тӀаьхьа важа дӀадоху, важа цунна тӀаьхьа кхин цхьаъ доху, кхин цхьаъ доху. Ва собар ден иза дӀаделча, дӀа вообще вай лелош дерг хӀун ду олий, вопрос кхолла, скелет ю оцу, цара устроена оцу религия. Иштта жим-жим хӀумаш дӀадаха долийча, реформа йолийча, и скелет юхур йолуш ю оцу религия. Цундела иштта латтош ю цара иза. Ну, для низших слоёв населения. Например, хӀинца со буьйцуш болу кӀурдон, любой цивилизованный европеецан, я американецан, я японецан хьалалатина дӀахазийча, хӀара хӀун ю ахь шена, латинаг эр ду-кх хьоьга, пхи гӀо тоьхна дона. ХӀара хӀун ю, да это даже не смешно, эр ду-кх цо. И для низших слоёв ду афганчан, муьлш бу, африканчий, цхьа вообще цхьа технологи, цхьа развитый боцуш, вообще мышление йоцуш, критический мышление йоцуш, вообще абсолютно цхьа невежча бац, царна информация ю хӀара. А цивилизованный нахана, даже цара рассчитывать ца до, хӀинца таханлерчу дийнахь цивилизованный саго хӀокху хӀуманах теша а тешна, и хӀума тӀелацарна. Цивилизованный кхин кӀур битта хьоьжуш, эпаш буьйцуш дона, недостоверный хӀумаш дуьйцуш. Ну, хӀара чисто кӀур бу цара буьйцург буй, хӀара чисто кӀур бу, хӀара древний хилла йолу иза, бедуинчан придуманный кӀур бу хӀара. Эта модель уже устарела дона. Ну, цара аса гойна шайн. Цара бехк ма била, аба, хьаста цхьаъ вакъа, хьо хӀора дийнахь кофе молуш волу меттехь хьоьжуш Ӏаш ду, хӀора дийнахь хьан вогӀу со кхуза, Дела, хьайна мо цхьа ши муджа деана. ХӀу, маца хьан догӀуш ду шу? ХӀора дийнахь кофе молуш волу меттехь, валлахӀи, я барма. Хьо сиха дӀа ма кхечи цига, а поле улли болчу тера ду цига. Албуракъ, Албуракъ ма ю вайшинга, ши турбина йолуш. Турбина. Ничего себе, арем, аз цхьа обычно за городом хуьлуш аре яра. Моментом оре дӀакхочуш со, любой меттехь. Со любой меттехь хила йиш волуш, АллахӀа белла нуьцкъ бу суна. Сила 30 лошадей. Это 30 лошадей. Личная охрана ба. АллахӀ я бар. И цхьаъ яра кхин церан цхьа молла боху проститутка яц, ненан зударша, ненан тӀехь доцург дуьйцуш, цхьа туькана богӀа ца баьхьаш. Хьо тегаза яц, хьайца ма буста хиннаш. Стегаза, хьо, хьан да, хьо кхиъна йолу. Хьо нохчийн маттахь хьеха маш ян, хьо стегаза, хьо таг яц хьо. Хьан йолий со туькан ма вайта? Хьан йол? Я йиш йолуш ма, Европе лел ца йона, йо стига. Хьан йол? Ас шайга кхана дуьйна хӀун вац, вай отдел, вай отдел, вай отдел, дика ю. ЧӀогӀа ю, ас кхана дуьйна шайга хӀун вац, дика хета суна. Ну, хӀара йици, вай отдел, езон ца сан. Хьайн сир кхоллуш ди. ТӀох, хьайн Ӏийсас динарг ду, Ӏалайхиссалам. Вийнаш м кхуза а дара, пиво цигахь мел разнообразно дуккха тайпа ду цигахь. Уьш мел дерг испробовать дан хан, жизнь тоьуг ма яц. ДӀакхайкхош ду шуна, полный рост. Цхьа зуда дӀа а Ӏаьржа, велаш иза пӀелга, живот кхетийса. Рухь цхьаъ беш бохуш а. Жихад дӀакхайкхош ву аьлла, иза кхайкхаш. Хьо мол боху, шмар. Тахана тик, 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 Лубянский салахь шуна сахьташ дӀа оьхуш ду шуна, тик, тик, вас тикай. ПӀелг Ӏалайбича, кхералг боху, Аллаху акбар, валлонара. Кхана исс даьлча суна видео ца го-кх, шу мол опущенный еш. А шу шайла муфтият, шайла мол опущенный еш гойтур ду шуна. ХӀора моллига телефон туш, хеттарш деш. Иштта бусалба динехь, иштта муха ду? Виъ теш воцуш, иштта хӀумаш дийча, хӀун олу цунах? И дин дуй, аша тхоьга дуьйцуш долу проституткаш? И дин оха леладойтур ду шуьга. Иза дино бохург шаьш соблюдать дийр ду, аша кхахьпанаш хьадойла, кхахьпанаш хӀу кхийтарий? Шу ма нохчийн зударшна нахана тӀе цӀераш, боьршна нахана тӀе цӀераш тохуш лелийтарий мотташ меташ? А? Оха тӀехь виртетта дина ву-кх со шу дин, шу уммат. Хетарий шу? Шу Аллах бохуш шнир йий иза? Вай жихад дийр ду шуна. Ай, со муджахид ву, камера хьалатела хьан камера, муджахид ву, шун жихад дӀакхайкха ду. Так, давай, со хьоьжуш хьо. Хьалатина хьан, мика хьалатела хьан камера, жихад дӀакхайкха ду. Давай. Аллах акбар. Аллах акбар. Хьалати. А? Теге. Цхьаъ таг яц шо, бра. Цхьаъ таг ца йогӀу шо. А, ваша уггар коьртаниг тӀетоьду, дицца шу пайхамар яцара шуна таг боьдуш. Стега яза шуна шу пайхамара. ХӀинца дӀадуьйлуш дац вай. ХӀинца цара адам дуй, нохчийн къам, гӀалгӀайн къам, аша лелочунах кхето ду вай ма-дарра, шу тегезе, и динах шаьш езаш йоций, шу Аллах бохуш шнир мила ю, оха дӀайовзийтар ю. Шу пайхамар бохуш тегаза яц, берцуьйш даьлла, и дӀайовзийтар ю. Шу асхьабаш боху мудакийш, нехан зударий насиловать беш лелла ю. Нехан кӀеларнаш дӀа а йохуш, 24-гӀа сура, 31 аят царна хьалаьцна болу боьрша нах буй, церан кӀеларнаш. Шу пийдарш яц, шу дин ма-дарра дӀадовзийтар ду вай. ТӀаккха нохчаш халкъ шайн кола хьовсийш. Шу стега езар ю, Ӏедал шун тӀехьа а йолий. Шайн цӀарах лела а ца яхьаш, шайн цӀарах хӀутту никъ а йоцуш лела, шу стега езар ю, чуьра ара йола а, цхьанна метте йола а ца яхьаш лела шуьша. Хетарий шу? Шу а ю, шу кхиъна, шу дайша ю стега езаре. Цхьаъ таг яц шух, грёбаный ублюдкаш, блядь. Хетий, нехан цӀерачаьрга, нехан гергарлонаш, нехан гергарлонаш дохуш лелаш пидораш шаьш ма яра. Шуна хӀара оха ю хӀоранна, шу хӀара чу ца дерзахь, тхо нах яц шуна. Шу пайхамар боху мудак яц, цо аьлла, голубой шала дӀайолу хӀума шу кхунна тхо оха шуна хӀара хӀоранна чу ца дерзахь. Шуна хӀоранна чу ца дагӀахь. Стега езаре хьайоьлу, стега езаре. Тахана харцонна тӀе а хуьттуш, шу юьллу лелаш, нехан жижигаш дууш, шу молланаш ду боху кхахьпанаш дуй, шу шайн доьзалшна цхьаъ таг хетар яц шуна. Цхьаъ таг хетар яц шуна. ХӀокху харцонна тӀе а хуьттуш, шайн ахча, бод, бод, кхеча бод. Те яц шу, я боьрша яц шу, бакъдерг дац, цунна тӀе хӀотта яхь шу, те гезаре ю шу. Дела возалора ю, шу кхиъна, шу дайша ю те гезаре. Адинаш дехнаг, хьо чӀогӀа кхийсина чу баро, чохь петушица дан, со нисла. Чохь дӀа а воцчун чу петушица дан, дӀа ма йоьчу. Хьо дош дан. Турци Ӏалийтина, хьалаьцна дӀасайийтина боху, представь, пещери чохь. Цхьана а дазийна дац шуна, нах. Вообще цхьана меттехь. Просто ойла еш. Маршалла ду массаьрга. Буто, Арсан, Аслан Арцуев и Идигов эфир ю TikTok чохь дӀайоьдуш, Нася дичу дара теша? Кхо и аккаунт заблокировать дина, Telegram чохь я йитийца. Ведь TikTok чохь прямой эфир ю дӀайоьдуш со шинни вместе. Цига чохь ссылка хьайойту иза TikTok личку. И Telegram яла, Telegram а яйта TikTok, кхуьй аккаунт. Эшкал туя ду са. Хьайца 10 аккаунт да. Шу куьг хаьттича, нах шу са жаха дӀакхайкхо йиш йоцуш тахана Telegram чохь, или TikTok чохь. Эрна дӀадоьдуш санна хета суна, Аллахьа дин дӀакхайкхош ца даьккхина де дац иза. Вай пайхамар, саллаллаху ва саллам, дӀайовзуьйтуш массара а, цунна хаза гӀиллакх, цунна хаза суннаташ дуй цунна, чӀогӀа хаза гӀиллакх долуш кӀант валий, вайца лаьттачохь миччарахь хӀу гас юьллуш, дӀаса а ца хьош. Йо, ша ваьлчий бан шен, хӀума цӀанъя, хӀума шеза хууш ца волу. Султан вообще къиза харцо кхуллуш ву ислам динан иза. Забаре хӀума дац со дуьйцург. Пайхамар вара пещери чохь, тӀетӀийдан. КхозлагӀа, тӀетӀийдан вац, тӀетӀийдан вац, хӀу дина тӀетӀийдан вац. ХӀу дина яцун? ХӀу дина? Иштта кач хьа а лаьцна, жимма воьгийна. В смысле, он меня довел до предела, бац, третий хьадис, сахьихь. ЛадугӀу шуна со, хьабалабе хьан бу. Пайхамар вара пещери чохь, тӀетӀийдан. КхозлагӀа, тӀетӀийдан вац, тӀетӀийдан вац, хӀу дина яцун? ХӀу дина яцун? ХӀу дина яцун? Иштта кач хьа а лаьцна, жимма воьгийна. В смысле, он меня довел до предела, бац, третий хьадис, сахьихь. Хила те кач хьалаьцна дӀасавега вай суна. Царна просто кач хӀунда лоцуш кхеташ бац, даьлла ма доцуш, кач хьалаьцна дӀасавегийна бара. Дов даьлла хила хир ду-кх церан. Очень мощная тема. Эта тема касается, в принципе, нашей религии, нашей уммы. Появился такой канал на Телеграме, «Антитеррор ЧРИ». Там кощунство, издевательство над религией. Один человек, изменивший свой голос, называет себя антитеррором ЧРИ, этого канал как можно быстрее, можно его, если есть такая возможность, написать на него жалобу и заблокировать этот канал, пока он не набрал популярность. Реагировать, ну, на каких-то, я не знаю, на таких людей, так сказать, вообще не нужно абсолютно. Знаешь, я почему это говорю? Знаешь, я почему это говорю? Люди хоть чуть-чуть такой слабым иманом или в чем-то сомневаются, и те люди, которые только что открыли для себя ислам, эти люди могут подействовать на них. Им нужна популяция, им нужна пропаганда, они пропагандируют конкретно, там вот эта пропаганда идет, там вот этот венский Хусейн, там этот Ибрахим, это, скорее всего, который голос изменил антитеррор ЧРИ, это Аслан Арцуев, который гамбургер, потому что его манера разговора, его вот это ехидный, вот это смех, это все это смахивает на него, я поэтому говорю. Если есть возможность, пускай каждый зайдет и просто заблокирует, чтобы они больше написали на него жалобу, что это кощунство и издевательство над религией исламом они делают. Вот это я хотел сказать. ХӀинца кхин канал, цхьа нохчалла юьйцу канал, чу ма волуш, шу дуьхьал галдойр ду шу бохуш. Нохчий вай хӀума ма дац, шен хӀума дуьйцуш. Хьан хӀума цӀендала хьан ваьга, шу ма дац. ХӀорш бу-кх бохуш, чу ма вогӀу, чу хьан юьйцург нохчалла ду-кх. Бохуш бу-кх. Вай юьйцург харцо ялахьара, наоборот, тхо чу а ваьлла ладоьгӀча, убедиться дийр дацара ша нийса некъа тӀехь вуй. Гой шуна, хӀара хӀума лартӀа дац шуна дийца хӀума ду вай. ТӀаккха церан дуй вай хӀума лартӀа дац аьлла. Нохчаллий тӀехь лартӀа доцу хӀума. Уьш ле йиш еш ма бац нохчаллий тӀе даьлча. А вай хӀара хӀума дуй шу, бусулба бу, хӀара ду-кх шу аьлла дийца йиш йолуш ду вай. Церан дуй вай галдевлла ду аьлла дийца, вай нохчаллий тӀехь доьхна аьлла. Нохчаллий тӀехь галдевлла вай аьлла, эцу хӀуманна тӀехь вайна ала хӀун ду церан? Цхьа хӀума а дац. Наоборот, нохчалла ларъеш ду-кх вай. Вай ду-кх кхана ала хӀума дуй? Шайн доцу хӀума дуй? Хьалаьцна лелаш волу стаг, конечно, цунна ала хир ду. Шениг дита а дитина. ХӀун ду, мила ду ца хууш, гӀамаршкара хӀума хьалаьцна, Ӏарбойн махкара, седьмом векера туьйранаш а дуьйцуш, туьйранаш тӀе а хӀоьттина, хӀун, конечно. Нохчи иштта дан къамел хир ду нохчичун. Сабар де аьлла. Хьан яхкам нах яцараш цига дӀавеача вистхилийта цхьаъ таг мукъана аьлла вара. Хьан яхкам цхьа а таг ца карийвараш. Дакканца вистхила реза ву-кх со любой моллица, любой шайхица, просто вистхилийта. Кхара санна доцург ца дуьйцу. Хьадисаш а эцча. Это пайхамаран суннат, пайхамарс фарз ду аьлла тӀедиллинарг, АллахӀо тӀедиллинарг. Бакъдерг фарз ду аьлла ламаз дац кхеран Къуръан чохь. Нах Ӏехабина кхара цигахь долу зороастрийцаш намаз аьлла, религиозный обряд лачкъа а. Вообще Къуръан тӀехь яа йоцуш йолу. Бусалба ву ала бакъо ю хӀоранна, и бакъо дӀаяккха йиш яц цхьанний. Но цул тӀаьхьа нохчи ву бахам йиш яц. И цунна бало бухам бусалба вообще нохчашна юкъахь йийца стаг яц. Бусалбачун шен ден ши йоӀ яло мега, ненан вешин йоӀ яло мега, ненан йишин йоӀ яло мега, ден вешин йоӀ яло мега. И нохчи вац, и таг вац. Бусалба цхьа проблема яц, бусалба хила. Нохчашна юкъахь хьайн хлеборезка яц, и хьалагӀатта. Сом хӀуттур вацара. Иштта дӀаяьлла хӀума хилча, нохчашна юкъахь а ваха цхьа хӀума дийца. Шун бераш дало мега, шун карабаьхкина нехан зударий насиловать бан мега, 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 шу пайхамарца лелийнарг дуй, хьо бусалба белахь хьуна мегаш хила дезаш ду. Цу хенахь дарий, хӀинца дарий, хӀан-хӀа. И цӀог дай, дӀаса ца хьийзало цигахь и цӀог. Иза Къуръан чохь аяташкахь дуй, хьадисаш вообще ерунда ю. ДӀасахьийза шу меттиг бац цигахь. Я ша дерг тӀелоцахь, я хьайн цӀа га ца дойуш, сан бусалба ю бохуш, хьайн тӀера тельняшкаш, хӀумаш ца этӀош, Ӏад тӀаккха хьо, халача. Бусалба хьо верг ву ала, хьан бакъо дӀаяккха йиш яц цхьанний. Цул тӀаьхьа нохчи ву бохуш лелар вац хьо. Бусалба ву со, нохчи ву со, бусалба воцург нохчи вац, таг вац. Таг Ӏан яц шу цхьаллиг цхьаъ. Шу пайхамар яц таг, я шу цхьа а асхьаб яц, я шу бусалбаш яц цхьа а таг. И дин тӀелоцург сан да валахь а вац боху ас таг лично. Сан да вуй, и таг ца хета суна, и дин къобалдеш валахь. Не аша молланаш, шу проституткаш дуьйцуш долу дин ца дуьйцу вай, аша сказкаш дуй дуьйцуш долу. Иштта буьйцу вай. ХӀокху Къуръан чуьра, Сахьихь Бухари, Муслим хьадисаш чуьра пайхамар къобалвеш верг бохуш, юха даккха, нис ца дахьа хьо, дӀа а дуьгий, нохчийн нах яц бара бохуш, суна дукха ма хезий. Соьца связи биллина, ахь бусалба шуна яьдина шу бара. Типа, и П олуш яц ас, дуьйцур дац, пехуна яьдина шу бара. Боху аса, хӀинца а боху. Ва и муха олахь? Ва хабар де боху ас, хьан цӀернаш иштта ши чой балош буй бац. Иштта долу берца далийна пайхамар къобалвеш буй бац. Ткъа хьанаш бац цунна ас буьйцуш берш, са ма гатде аьлла, соьга дукха телефонаш хӀиттина суна бойуш яра. Ахь тхо хӀун яьдина шу боху. Хьуна хезий аша, цхьанний цӀе йоккхуш аша, шу дехой, неной тайпа дуьйцуш хезий, ца хезий? Вай бусалба дера бац, уьш ам бусалба. Бу моьттуш лелаш бу-кх. Ца зай къамелан бало бух бу, в отличие от вас, балаболов гребаных. Хьан гайтиш суна цхьа нохчий тайпа тукхам и пайхамар къобалвеш ву? Я гӀалгӀий гайта суна и пайхамар къобалвеш. И хьан гойту аса, и сан да валахь, шуьга и таг вац боху. Дела воккхалора боху. Суна оьшуш базар яц хӀара. Суна-м ца хезна тхо чохь и пайхамар бохуш нир юьйцуш. Тумсос бара, бакъдерг шайн чохь къеггина хууш ду бара, пайхамар иштта долу берца вижний, дайша йоӀана шаьш мара а ца оьккху бара. Тумсойра да ю шуна законно бусалба пида, ой, иза хила, астагӀфируллах, пришмандок хила. А, ву Тумсойра да, 100% Я иду на дебаты с мусульманами. Тумсо ю шуна бусалба. Цуьнан ваша а ю, церан ненайиша а ю ФСБ йолу бусалба. Игорь Шмаков даже ву. Вот уьш бусалба бу. Уьш 100% и отрицать. Кадыров ву бусалба. Цуьнан доьзал бу бусалба. Салахь Лубянский ю бусалба. Цхьа жима. Привет, привет всем. Друзья, сегодня трансляция может Шуна шайн гӀуллакх чекхдаьлча, аьшпаш йитта мега. Шу пайхамарийн суннат дуй. Ради достижения цели Къуръан тӀехь дуьйнаш ду, шу пуч юьтуш. Шу Кадыров Ахьмад-Хьаьжас муха бара? Басаевга муха бара цо? Дуй баа, дуй къарба мегаш ба. Вай вукхун ши бӀаьрг со санна бусалба вара-кх Басаев. Ши бӀаьрг хьайта баьлла, аша хӀун юьйту йийца а бара цо? Бусалба динехь дуй къарба мегаш ду бохуш, къамел деш. И со кхеташ положение яц, бусалба динехь иштта хила йиш яц бара цо. Вукхо жайна ду боху, Риваил Баян, порвали три баяна. Да ма ду тӀаккха важа. Пайхамарца мел дукха къардина хаьа шуна уьш? Стега аз яц шу пайхамар цо. Эцу Украинехь болу окопаш чохь болу кӀентарш, оцу цӀахь болчаьрга кӀабраши Рамзанега а, иштта жима дух поднять деш, уже цхьаболчеран кӀадбелла, шелбелли, уже дух лахмала, цхьаммо тергал деш ца, иштта дух поднять деш. Да, хьарш ваьлла, обращение йина. Шайн цӀарах шаьш олийла дац. Новкъа болу хир боху ветеран, хаза ма хеза. ТӀаккха, хӀунда аьлча хӀокхара мел йолу геройш буй къоман, пачхьалкхан геройш, цӀахь болчу тера ду. Иштта цхьа жима дукха поднять деш дахьара шу, аьлла, Рамзана цаьрга яхьийтина тӀаккха. Кхуьнан масийтта кӀант ма вай герой. Герой Чечни. И Рамзанага яхьийтина цара, шайн цӀарах яхьийтийла дац, цхьа кхечункъала обращение алахьара. Кхузахь иштта окопаш чохь ду тхо, иштта шайн, уьш майра нах ма бара, уьш дукха поднять деш дахьара аьлла хӀинца. Хац, новкъа болу хир бу-кх уьш, церан дукха поднять де бац. ГӀазот ду аьлла шега цигахь хьаалахь. Первый хьалха а ваьлла, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, цига тӀом бовлур ма ву со бохуш, къамел дина ву-кх Рамзан Ахматович. Ростов ю бахана, цига съёмкаш ца йохуш ду, окопаш чохь ду шаьш бах цара, окхе дӀахьовсийна дуй. Ах, тӀевогӀуш стаг вац бах ду, Ростов ван съёмкаш ца йохуш, цхьа ши украинец хьалаьцна хьа, хӀокхуьнан кӀанти йоӀий, цхьа уьш ши украинец хьалаьцна хьавалийна гайтира, кхара лаьцна бу бах, аша лаьцна, ша оха лаьцна, дӀакхачарца ши украинец лаьхкина, хӀокхуьнан йоӀ а, кӀентий хьабаьхна. Цундела ву кхаьршна Ростов ца боьлхуш ду, шайн окопаш йолчу хьадахьара, жима дукха поднять дехьара аьлла ду, иштта дӀа ма хьовсийнера аша тхо ницкъаш. Иштта дахьара аьлла хӀинца циге хӀун ду-кх вайна? ДӀа ма хьовсийна кхаьршна, до нарушенини, хӀарини, важини бохуш, но хӀинца циге баха беза-кх царна, хӀун ду уьш, муха бу хьовса, хӀун ду хьовса, дукха поднять, кхин цхьа ши украинец лаца там бу. Ростов ма ву только, до тӀом болчу дӀадала деза шу. Ростов даха ца деза. Хьан Ӏуьйранна дуьйна шу хӀора молли даннеш яц, сурт хӀума дӀа а хӀотташ, со юьрта молла боху, шуна юьрта тӀе дӀаволур ву со. Гергарлонаш догӀун ю, а пусар хам ца бо ас, иштта нахаца дина йолу гергарлонах цу нах. Иза хьой, шу шиъ дӀа а хӀоттош, аш екитина йолу молли, шу кхоъ, шу кхаанна тӀе дӀаволур ву со, шу дӀабаьш, под жилет. Аша шаьш дина долу къамелан бух балалц. Аса шу шайла муфтият опускать йийр ю шуна. Мел ю аса шу массо а Ӏуьрг телефонаш еттар ю шуна, аса шу бӀабу ю, аса шу мел ю молли даннеш дӀа а хӀитташ хьажал, хӀара ю шуна хӀара молла бохуш. Шу шайн ца юьйзу, но нехан гӀоне дикане телефон тоьхча, хьаэца ца яхьаш хьолта аса ца йогӀу, со ца вац шуна. ХӀара цхьа буйс ю-кх шу йиснарг, хӀара цхьа буйс. Кхана Ӏуьйранна исс даьлча суна видео ма гайтиш, ас нийса ца аьллера. Елла йолу нехан зудчун те гезаре, цӀе кхолла хьаьжна шу. Елла ю нехан зуда. Цу зудчун дехой, ненахой бу, проституткаш хьадой, проституткаш. Шу вообще нах яй шу? А? Шу вообще цхьаъ таг хӀунда ца йолу шуна юкъахь? Цхьаъ яьлла таг хӀунда ца йолу шу дин уммат юкъахь? ХӀунда ца йолу хаьий шуна? Шу пайхамар таг ца хилла дера. Шу пайхамар ма яцара таг. Ну, аса шуна ши де делле, тховса дӀайолу шу тӀаьхьарий буйса. Кхана дуьйна аса шуна аяташ далор ду шуна пайхамар боху, стега газано шенаг гучуяьлча хӀун дина. Хьадисаш далор ду шуна, нехан зудчун тӀе цӀе кхоьллича, шарӀ долчохь хӀун до полностью, шарӀ суна-м и дагахь хаьа бакъдийша, ну, ас шуна экран дӀа а хӀиттош, доьшур ду-кх уьш. Шу тегезарш, Ӏамош доцуш долу, шу дин дуй, хӀокху чохь ду-кх сан, шен номерш сан. Ну, ас кхана ду экран тӀе ду. ТӀаккха шу доьзалш, шо чохь бо массеран доьзалш ас бохург доьшур ду, шу стегезаре хуур ду массарна а. Я аша и тхан юьртара виъ таг вуй, тӀегерза Ӏаждай виг, вуьйр ву аьлий виг, ахча ло суна кӀезиг бала бу, суна теш нах хӀиттабайш, сан сун дестечунна, ас и шу пайхамар бохуш шнир яц, цо беш болу жӀаьле болх беш хилла аьлла. Со хьанна гина? Давай, со хьоьжуш Ӏаш ву шуна, кхана Ӏуьйранна исс даьлча, аша и тегаза охьа а хайтина, цуьнга я юха оьцийта, я теш нах хӀиттина, шайн лаахь Чагай-Тарка чохь шайн ден хӀун яьдинчохь гайта и, Первый канал тӀехь гайта, суна кӀезиг бала бу. ХӀетара шу, аша кхузахь бехдеш дерг маса тайпа тукхам ду алий шу? Алий шу? ТӀерлой тайпа ду аша бехдеш, тегезаре. Цу зудчун тайпа ду аша бехдеш. Цу зудчун цӀе, вообще, маса агӀо бу хаьий шуна кхузахь? А, маса агӀо, дехой, ненахой, тунтхой. Кхо агӀо ма бу кхузахь. Цигахь, кхузахь. ХӀара буйса ю-кх шу. Ас шуна кхана дуьйна бӀабу ца яйтахь, сан ши копейка ма бац шуна. Ас шу хӀоранга телефонаш етташ. Ас шу бӀарз ца дой, ас шу. Шу тунтхошан, шу ненахошан, шу дайхошан, шу мел тегезар дӀа ца гайтахь, со таг вац шу. Аша нахана тӀехь доцург дуьйцуш, ас бух балош, шу нахала ца яхахь. Салахь, ас бакъал бохуш ду хьуна, сан мас дац шу, шу шныриш йийца, хӀокхахь кхин даккхий хӀумаш ду кего дезаш. Шу каждый шу шныр юьйцуш, эрна хан яйа йиш яцара. Ну, ас и Дела шоь да хӀора дийнахь цхьа сахьт дайина, шу хӀора цхьана шныран йойур ю шуна. Ас хӀора юрт молла опускать деш гойтур ду шуна шайн дин царна. Соьга и ца дойтуш, и шайн шныр хьаяьлла, охьа а хаьий, аша муха до, бакъдерг дуьйцучунна а ма дой аша, харцдерг дийцинарг хьаяьлла, хӀара таг яц, хӀокхо нехан доцург дийцина шен къамелан бало бух боцуш, хӀокхунна хӀотта виъ теш вац. Охьахаелла и шныр хьаяьлла. Или аш шу дӀабаша бо, бу цхьацца. Первый хьо ву хьуна Межиев. ТӀаккха и ахь Екитан молла ю хьуна, тӀаккха тхо юрт молла ю хьуна, йист ца хуьлуш Ӏаш йолу. Со шу кхаанна тӀера дӀаволуш ву хьуна. Салам алейкум. Айман къам дуй, ца какой-то малар некоторое время можно обманывать весь народ. Долгое время часть народа, но всё время обманывать весь народ невозможно. Даиман дуй, хуьлийла дац цара. Даиман къам голаш таӀийна, тем более нохчи къам. Голаш охьахаийна, даиман а латталур дац, тахана охьатаӀийна ду къам, но даиман хир дац. ОхьатаӀийнарш муьлш бу, гӀазкхи Кадыровер. ХӀара Кадыровер хир, даиман хир дац цара. Хуьлийла дац. Иза Дела вазлура, и нохчий, гӀалгӀай къам ша мел чӀогӀа хӀокхара Ӏехийна. Шайн дайша, наной кхара мел чӀогӀа Ӏехийна. Кхара шайна тӀебеана бала. ХӀара къам кхетий, нохчий, гӀалгӀай къам? ХӀокхеран жов дӀаяьлла кхунна. Эцу тӀера нуьцкъа даим лаьттар болуш бац, и хӀинца шайн цӀа богӀу беза хан, цунна кечам беш буй, шаьш шайн масса Ӏуьргахь. И аьмкал чиш муьйлуш, и шичой буьйцуш, шича хьерабойла ца го шуна, арабовла хан ю тӀекхаьчча, кечам беш бу. Ну, шу сихделла, сихделла, передоз йина аша. Москвахьа шайн Ӏедал хийца а делла, 2000 годехь хеза ду-кх. Всё, уже эша а эшна дӀадойла, гӀазкхи Ӏедал дӀа а хӀоьттина, всё, хӀума дац аьлла хета шена. Москвахь шайн Ӏедал хийца а делла, гӀазкхи дӀагӀур бу. Эцхена хеза ду-кх. Дала мукъ лахь, бакъ а хир ду, эцхена дуьйцуш хеза ду. Цхьаберш царна тӀаьхье дӀагӀур бу, цхьаберш маьнги биснаш маьнги кӀелара хьаийзор бу аьлла. А действительно, Россия хьал тиш ду, шайн тиш делча, цара Нохчийчохь дан хӀума дац. Шайн проблема хой, хӀуне хутташ ма ю. Тиш хьал ма ду Россия уже потихоньку. Вай Нохчийчу финансировать деш. Вай шайн Ӏедал хӀума ял дом хийцаделча, вай нохчий кхобур дер бац, вай пенсияш луш. Эскар, вай эскара ма ду латто де. Нохчийчу именно ба, 100 тысяч арми латто забар ма яц. ДӀабахча хӀокхара хӀун дийр ду? Молла Межиевара хӀун дийр ду? Шахидовара хӀун дийр ду? Нах цхьаммо цаьрга ладугӀур ма дац. Дера дугӀур дац-кх. Я Межиевс цхьаммо хьехам бийр бац, со-м ца лахь. Вадур вада везар ву. Межиев, Шахидов ма шайн вада меттиг кечйина хир яра церан ахча. Вукхара хӀун дийр ду? Вукхара дан ма дац, мел верг вадийла хир ма дац. Даиман адам охьа а таӀийна, аша охьа мел таӀадо а церан иза дост юй оьгӀазло, сов ер ма ю церан, аша охьа таӀийна, аша хьийзийна. Кхин тӀе эгӀа а бина, и питташ юттуш, и Ӏарбой туьйранаш юьттуш. Иштта даиман къоман тӀехь чекхдовла гӀерташ ду шу. ХӀара Европе хьаяьккхинарш юккъус маьрша Ӏаш ца шац. Юхане эцаьрга болх еш хьалхалера. Я Ӏарбий махкахь яц кхузий хьаяьккхинарш, нийраш яц. Ва 20 шо даьлчи, 25 шо даьлчи, нах хила дӀайоьлхуш яц. Ша мичара хьавеана, хӀунда веана а ца хаьа цхьанне а. Ша цӀахь кегийна болу кӀур кего гӀерташ кхузахь. Но кхара чекх ца далийта, но ша цхьа хӀокхара чу ца бохкарх дӀа ца хьежа барх баьс. Да, мола, сацо дезар ду, некъ тӀедаьлла кхара. И 11 дехкинарг вист ца волу, хӀокху чохь кхийсалуьйтуш ву аьлла, хаам динера суна. Чохь цхьа нах боцчу хенахь кхийсалийтина дӀа а вуьйду, юха а вуьйла а дуьйхуш, ма хӀун дохьуш велира, хӀума дац а дийца. Окху чӀогӀа къамел деш хӀума бара окху чохь. Вайшимма доккха къамел хьуна, камера Ӏалатина. ХӀун дийца лара? Пайхамар бохуш, шнир йийци вайшимма? Вай хӀума а дац ша, дохко ваьллера аьлчунга, хьал хӀуъа хилехь. Шу вена, хийца дохко волий, те хӀума ца бахь, вай цунна хӀума а дац аьлчунга, къинтӀера девр ду. Дера ду. ХӀунда аьлча вай хаза дуьйш, дӀадоьлла хила яц. Нохчо тӀехь кхетам болуш, кхеташ волу стаг везар вайн везар. Накъостий беза. Кхетар бац те нах? Ай, ас кхин къамел дийр долуш дац, ас единственное, стега зуьм эр ду ас йолчун. Кхаьрга дуьйцург, кхаьрга дуьхьал дуьйцург, да, баккхий нах. Ой, хаза динехь кхетта хӀума эр дац вай. Ой, хаза къамел динчохь кхетта, дера эр дац. Так кхетий, цхьа хӀума эр дац. Хилларг хила дитина, къинтӀера а ду хӀума, нохчийн хӀума дуй. ХӀунда аьлча и даьлла долу хӀума ахь гена дӀадаьхна, цунах кхин гена долу, ахь шен хен дӀадерзадой, соцкъа и хӀума дац, зулам ца хуьлу цунах. Но ахь саца сацийча, и хӀума буй, и мотт кхиниг цунах зулам долу. А эца меттера кхин гена ца даьлча, сацийча и соца. Эца саца ца дой, ахь уже гена долу. Ас чохь вегче, кхеташ йош ву хьалха хӀуъа аьллехь а. Со-м къинтӀера вер ву, дера вер ву, хӀуъа аьллехь, сайна аьлларг. ХӀун дина, ну, хӀунда аьлча гуш бу-кх, стаг галваьлла, пайда боцуш ваьлла. Но и пайда боцуш дӀа а ваьлла, цунах нохчий хилча, кхидӀа цо нохчий цӀе дӀакхехьча дика хир ду-кх, кхидӀа пайда боцуш лелачу нохчий цӀе бехъеш. Сам цхьа хӀума дац цхьаьна. Но нохчий хӀума, цу тӀехь бакъдерг аьлча, некъ дӀакхехьа безар. Вот нохчий къоман мостагӀий вуй, всё. Цаьрца лелор ду вай, но галваьллера ши хӀара барахь, хӀума дац вай цаьрца. Дала нисбойла уьш, Дала нисбойла. Дала нисвар бац уьш, вай нисвар бу. Дала мукъалахь. Делан декхар вацара хӀара. Вай нисвар бу. ХӀора чӀогӀа нисвар бу, просто вайгахь ницкъ бац. Ницкъ болу пачхьалкхехь муха Ӏаш? Нис дӀа а боьдурш, нис схьа а богӀуш. Это шаьш бахьа галбовлу низамашал. Дийцал Европехь шу конституци ягор ю, кхуза шарӀ хӀоттор ду ала. Алал кафирший зударий шаьш по кругу охьахӀиттар бу. Ала ша боьрша таг йолчо. Витара вай нисвар бу, Дала нисвар бац, вай нисвар бу уьш. Дала мукъалахь нисвар бу, чӀогӀа нисваш. И конституци, до Путинс каран тӀе мотт хьоькхуш дагадогӀу шуна, иштта иза конституци мотт хьоькхуьйтур бу-кх шуна. Ва, ма чӀогӀа дика ю хӀара бохуш. Еза а езаш. Шифонер чу Къуръан санна уггар лакха метте Ӏала а юьллуш лелор ю-кх аша нохчийн конституци. Ва, ма маьршо ю кху чохь бохуш. Ма маьрса стом бу хӀара, маьршо бохуш. ТӀе мотт дӀавижале, тӀе мотт хьокхуш, самаваьлча тӀе мотт хьокхуш. ХӀара конституци АллахӀ хера а ю, ахь цунна тӀехь хӀорш цхьа хӀуманна реза хила йиш йоцуш бац-кх уьш. Цхьа тӀелаций, хӀара вай Къуръан тӀехь мел долу ма реза хила дезаш бу-кх уьш. Цхьа цу тӀе хӀума дӀадаккха йиш йоцуш хӀокхахь, хьайн луург леладе, ма леладе, АллахӀ хера долу хӀума хӀун ду хьо, дӀатетта, схьатетта. ХӀокхеран шайн конституци и ялах, цу тӀера мел полностью къобалъян еш ю баха меттиг яц, уьш хоьтташ а дац. Реза хила беза шайн конституци, и ма ю. ХӀара вай конституцияш адамо кхоьллинчу кхаьа лоруш яц, Къуръан АллахӀ хера ду бах, полностью принимать дан деза. Цу тӀехь мел долу, тем более на все времена, для всех народов ю иза. Хьайн луург дей, ца дей, тӀедиллина дуй, даций боху ду. Шу гӀиллакхаш, тхан гӀиллакхаш бохуш. Къуръан тӀехь хьан гӀиллакхаш, сан гӀиллакхаш да, дац яздина. Шайн гӀиллакхаш дохуш дац, тӀелаций, ма лаьа, такого нету. Ассаламу алейкум, батал шишани, Аллахи лайш, демократические десантники. Ой, маршал. Батыйлы. Ветеран маршал ду, гудеш ду, маршал ду васаги. Маршал, Дела, жихад дакъа, саг ца карош лелаш ву. Улле хӀотта, цхьаъ муджахид ца каро. Бахьанаш леладо. Даже сурсат яц йохуш. Ва цхьа муджахид ца каро-кх суна камера латина жихад дабийта. Представь, 2 миллиард бонуш. Кхо иза Европехь мел йолу шайн агентура гучу ма яьккхи цара, шайга на кон хӀоттийна. Ва-банк ма бохуш, ара последний махич ма ю, кхул тӀаьхьа уже лестинаш тӀаьхьа хир ду. Последний махич. Дукха хӀума дӀадала мегар дара цаьрга и дойтург, Делан мел чётко дӀанисделла хаьа, и массо а шайн сексот гучуваьккхина бойла уьш хӀинца. Францехь, шайн дагахь, и Франци хьайоккхур, Европа хьайоккхур ваьлла, 732 годехь. Битва при Пуатье хилла-кх, Франци дӀакхаьчча. Уже Парижан генах боцуш. Эцу уллехь гена йоцуш цхьа монастырь хилла чӀогӀа ехаш монастырь. Церан монастыршкахь ма хилли, бахам гулбелла, и шен монастырш грабить деш хилла-кх церан. Представь, христианский монастырь, ши грабить деш, дукха бахам олуш тоьхна эцу. Франкаш тоьхна и Карл Мартел бохуш волу цо. Цара эцу беттах хӀума тоьхна эцу. Йойд, шайн и мел йолу митаитан цигара йойд дай уьш, и Ӏарбой яц. Шайн джихад аьлла, иштта и беттах хӀума тоьхча дуй уьш, йовдийта дуй. Цига йойд дан кхуьш. И церан хьалхаваьлла и Абдурахман, иза и вийна. И йойд дӀайоьнна-кх. А цигахь хӀокху лагерехь хьагулбина по дороге кхара зударий мел болу наложницаш, бераш эцу лагершкахь хьагулбина хилла цара. Пленный аьлла дац. И шайн тӀе кхаьчча, и рабство обращать деш. И мел йолу мохк ваьссина йойд эцу, и Ӏарбой юй. Шайн беттан тоьхча-м йовдуш ма яй уьш. Ветеран, Дела шайн беттах хӀума еттийтина, тӀехьа лаьттара уьгуш, иза тӀехьа мийра беттийтина, юьхь-дуьхьал шеташ еттийтина, любой унижение шайна тӀехь хӀинца хуьлуьйтур яра хьуна цара, хӀинца шайна хуьлуш дерг ца хилийта-м. Цара масийтта шарахь кечйина йолу агентура яц. И нийса в течение двух-трёх месяцев шайга полностью гучуяьккхира цара. И цхьа просто цхьа спискаш бахьана долуш ду хьуна, и серьёзно ма дацара хьуна цигахь дерг. Шаьш дӀахецна йолу спискаш яц, уьш бахьана долуш. И целый сеть гучуяьккхира цара. Ва, вай хӀинца бан дӀадуьйлуш ма дацара, хӀокхе ма сих дӀаеле. Холостой оборот тӀера, разогнаться дакхийдала дац, хӀокхе уже дӀаяьлла, хьалаелла. Ну, да, хӀинца финансирование яц Госдепера хьайолаелла, хӀокхе полный жӀо дӀа ма яьлла. ПАСЕ кхечара хьал дуьйллай. Акхара кхуза вай цхьа нохчий представлять деш бу бохуш берш, церан вообще ер ю кхетий аша, гучуян йолийча. ХӀара шарига кхаччикаш нах и дина шу шуна аьлла дац. Факташ дуьхьал тухуш ду юха Европе йолу. ПАСЕ хьала мел йолу сазго юлеллера хиларш юй. Шу вай цхьа иттех стаг вовшахкхетта рас аьлла, юха кхин масканаш цхьа кхин бӀорс вовшахкхетта, уьш баа хӀара контора, европейский контора хӀокхеран. Иза костюм хача тӀе чаннила лаьтташ ду-кх. Иза ПАСЕ чу яккхаьча. Верблюдаш тӀехь гӀур ду-кх, верблюдаш тӀехь хилча, более серьёзно хир ду. Ишакаш тӀехь догӀу деза, тӀе ши кольчуга. Чучча тоеш ва. Амо, иза чу кхуссун, жихӀаде кечам беш, тхо-м ду, шу хӀун деш ду-м за, тхо полный жихӀад кечам беш, тхо, вай канал чу кхоьссина. Ну, уже цхьа ши де ду Госдепо тӀекхойкхуш. Шин дийнахь уже левина. Аса яйтина видеош хьажал, тхо полный жихӀад дан кечлуш ду-кх тхо. Шу цигахь хӀун деш ду шуна за, шуна? Юхадовла цхьа а вариант яц. Иццал эскарш меттадоху юхабовлуш суна-м цига. Обычно грузовик буьхьа-яьккхина дӀасакхоьхьуш хилар и техника по общественным дорогам. ХӀорш вообще хӀума дӀахецна. Уже своим ходом дӀахоьхкуш ма ю, серьёзно ду хӀума даьхна. Жихад дезаш дарий шу? Мы вам жихад устроим, муджахиды, мы вам жихад, щас вам жихад будет. Машалла, машалла. ДӀадоладелла хӀинца, ахрий делла хӀинца, хӀинца гуриш, ахрий уже кечбина хир бу уьш, буй цигахь. Сувалский коридор чу гӀорта эскарш кечдина, короче, движение ма ю Беларусехь. Около 120 тысяч, 140 тысяч. И щас одноразовый. Эца гуллина, эца хиллал ЧВК, МВК, шайш, короче. Мишан хӀокхагахь даннаш йолчу. Эш чуг цу гӀортар, церан полностью хӀокхара тӀеле дӀабашар цхьаъ хуьлуш ду. Кхин вообще хьале охьа бойтур болуш бац хаьрга. Юха джихад деш еши, вторым эшелоном хӀокхеран бошур бу кху Европера дуьйна дӀа. ХӀокху религий бошур бу, хӀокхунна тӀехӀоьттинчун бошур бу. Европейский континентехь бусалба дин запрет хир ю, хӀара дерьмо яц, хӀара фашистский идеология, хӀара йийца цивилизованный континент ю цу тӀехь. До пайхамаре хьадис дуй, ислам вернётся как змея, подобная, который, как змее подобная, возвращающая в свою нору. Шен Ӏуьрг дуй, юха дӀахьажор долуш ду хӀара ислам. Хьаькхна маьждигаш дуй, Аллахе базанаш уьш дӀа а йохуш. Как террористические ячейки, бенаш дуй, террорист чохь гуллуш йолу бенаш. Такие не пройдёт. Вай кафирш кхетор бу шу хӀун лелош ду. Это вай кафирш самабохуш бу, бохур бу. Нохчийчоь самый чӀогӀа демократи йолуш, самый чӀогӀа вообще цивилизаци йолуш меттиг йогӀу дуьнен тӀехь даима. ХӀокху къаьмнаш дехар дина, хӀара обезьянаш дац, кхара полностью облик шайга хийцина, обезьянаш тхуна, штарш дӀалохкуш, цхьа жима гӀо де аьлла. ДӀа ма тхаьш лохкар дара охуш, дала, 21 веке иштта. Напалмаморш, тараканаш санна, яга а еш, дӀалехка йиш яц, просто дас герз дӀа а даьккхина, дӀадуьйла, короче, шу муьлш ду. Шу нохчи ду я муьлш ду, шуна демократи еза я шариӀат деза. ШариӀат деза олий, иза цӀоган кӀел мира а тоьхна, сразу Дербенте хьалахьажош ю. Иццехь йогӀу шу 40 штук лаьтта хвелан, цигахь шариӀат де бур. Салам далийта, салам далийта. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату, товарищи мусульмане. Астагфируллах, астагфируллах. Аузу биллахи минаш шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракату. Достоин, достоин, достоин. Достоин. КхидӀа всякие демократические десантники, там, девушки лёгкого поведения, там, чумные батылы, короче, бракованные, дальше и дальше, и дальше. ХӀун деш ду шу, хӀун деш? Ва хьоьца дег листан ма бара урус мартанечара, хьо мичара вера? А, хӀун дуьйцу, а? Хьо де ба хьажол дӀаяьккхина бара урус мартанечара. Дика ду. Вай листан далли, вай дӀадерзан далли. Вай дер дон вайн кесто. Суна хӀинца, со хӀунда веанера аьлча, кхин чӀогӀа лелаш йолуш вац со, пока всё равно веанера со, цхьа хӀума гинера суна хӀинца. ИбрахӀим, я видео, говорит, лууш схьа ву, и луш схьа ву йолчо. LD валий цу видео? LD вуй? Хьаяйт, Абу, маршо. LD вуй? Маршо. Короткий, тахана, короче, чигадар, цар беш бу бахан тӀаьхьакхуьуш вац, Бичкиринчу болуш дер ду, оцу чохь засесть дац, короче. Короче, Чингиз вац, и цуьнца ши, до тумчи, цхьа флаг, ши, цхьа тысяча, Европе болуш, там, Хеташ шу, ам сабар ди чу дар те? Галер йора массеран чуьра аракхуьйсуш, йочу оьхуш. Абу Килел, хеташ хьо дика хеза, ма хьо. Со дика хезий? Хеташ вуй со? Хьажал хӀу, и цхьа хӀума дӀадолалой, хьажал. Цхьа тийсал волу хабар дуьйцуш. Олах охьа а гӀой, хьажал, нах чулелхаш, аралелхаш, чулелхаш, значит, цхьанах мича айла, цхьа волна дика яц хьуна. Пушистику моьтту, пушистику моьтту, дудосить еш. Ламан хьо и пушистик ма ву, сначала хьо вуьйчу, потом со вуьйчу. ХӀун ду вообще? И цхьа да, цхьа жӀал сон цхьа, ша мича додарг ду ца хууш, цхьа разные стороны дӀайсучу, да, цу вана хьайна тӀе катугӀар тур теш болуш. Цхьа определённость, да. Сначала хьо вийца волу, а потом со такочу. Вообще, ша кхеташ ма вац, ша. И цхьа, ладно, и цо цхьа прямом эфире и хӀума динехьара кхетар вара со ещё цхьа шай. Роберт Де Ниро хилла, короче, цигахь ша хӀун эр ду ца хууш, цхьа дӀайсидар. Ну, уже цхьа запланированно, Ӏаш, иштта подготовленный видео еш хотя бы, да, цхьа жим ойла ма ца йо эцу наха, шаьш хӀун эр ду, шаьш хӀун дуьйцур ду, да, цхьа просто жӀалиш санна, да, цхьа в разные стороны дӀайсуьйчу, хьайна катугӀар ар теш бохуш. Комплекс неполноценности яц, и чӀогӀа 100%, 100% юкъе. Полностью цхьа ша абсолютно дуьйцуш, шуна тӀаьхьа кхуьуш вац, ша хӀун некъ хьалаьцна вообще абсолютно цхьа ни идеи, ни как бы цели цхьа абсолютно хӀума дац. Мода деза, он даже не знает, как правильно пропаганду вести нормальную, ну, толковую. Ва, ша дерг хаьаш ву хьуна, мила-мила ву хаьаш ву хьуна, ша дерг ду хьуна. Панике ваьлла, короче, ша мича оьккху ца хаьаш. Кхин цӀоган де ког дӀавахана де кхочуш яра цунах. Самое смешное, вот эти галамахо. Я дуьйцуш дерг дац, из контекста, короче, вырвать дина. Цхьа отрывками хьалгӀаьча вара ша, или хьагайта гӀаьча вара ша дагахь. Но даже когда они из контекста пытаются вырвать то, что мы говорим, цигахь даже, цигахь Роберт Де Ниро йолчара, потому что сколько вот контекста вырвать. Да, вац, цунна года, цхьа а вац, шен хечеший, да. Церан хечеш Путиний карахь ю. Цхьа лечкъош доцуш дуьйцуш ма ду хӀинца и. Иза юкъара вырезать дина, и цунах цхьа хӀума дан гӀерта. ДӀаван бахкана нах аш долу шайн хечий дай боций. Вырезать дина, луъург де, ва вац хьан хечий да. А представь, ламанхо, хӀинца вай церан дешнаш ду из контекста вырывать деш, иштта под себя, как бы, да, под свою какую-то там хотелки подменять дича мел-мел. Полностью церан даже из контекста вырывать да ца оьшу, церан вуьйцуш болу полно. Бехк ма белла, шу юкъара йиккхинера со. Ламан, хӀара хӀун деш ду, хаьий шуна, юкъара ваьлла, аракхоьссинера со, чуьра. Вахана волчий петля хилла, ас хьо чӀогӀа вацара, кха, юха хӀинца ладугӀуш хир бу хӀорш. ЦӀахь болчара хӀорш агентура полностью сдать дина ЧГДРК-но, да, это Европе мел йолу агентура сдать дина цара, да, шаьш. Кхин тӀера дуьйна, да. А хӀокхара шаьш вычислить, хӀокхара бина оцу канал чу дӀа а бахана. Но и дац главный, хӀинца тахана цхьа ю чу хӀокхара дов ду ховший, за тузикар цин типа, ӀадоьдуШ. Собар делахь, собар делахь. Элли цхьана минота собар, и яц хьуна первый гайтешиг. Ас хӀун бах, хӀун бах объяснить до шуна аса воккха. Тахана чу кхоьссина ЧГДРК-но, тузикий цхьа дов ду-кх церан, Абдурахмановхара церан. Цхьа ЛГБТ-ший, цхьа атеистший, цхьа нах буьйцу дац, короче, вайн юкъахь цӀа хилла бац, и нах дац, это ЛГБТ проблема. Я со волчу хенахь ца хилла оцу цӀахь, хӀинца ша церан яцахь оцу цӀахь. ХӀинца оцу бухахь ву хӀинца, хӀинца оцу цӀера уьш бахка оцу бухахь. И хӀинца проблема хӀун ю аьлча, хӀокхара студи хьаваллин Шмаков вац, хӀокху Европехь болу ичкерийчу гучуваккхалахь, тузик. Шмаков хьаваллин ЧГДРК чу, охьахиъна, тумсо делла хьа а диллина. ХӀан метта хӀара переводчик йира, хӀан метта хӀара лоцуш верг ладогӀийтар, хӀара телефон шара везар царе, да? Кхетий хьо вас туьйчу? Или, блин. Хьовсал нохчийн юкъара юхсар. ХӀара наха вай зерчаш даго гӀерташ бу. ХӀара наха, короче, вай зукрахь ям хьалха йила, дас баха хьалха ма йила бохуш бу. И нах дуьйцуш бац хӀокхара, цхьа вообще цхьа кӀур бу хӀокхара лелош. Элди, первый Чингиз Черек, къамел хӀунда деш ду, гӀовш тоьххийра аса. Чингис тахана вахийна, церан йолу разборка, цхьа минуту-две дӀайоллийти, юха и шолгӀаниг йилла цара. ХӀинца и проблема, и йолу проблема ца юьйцуш, короче, кхидӀа йолу цхьа, и вообще вайн юкъахь цӀа лелла йоцуш проблема юкъара цхьа голубой нах хи цхьа, и проблема чӀогӀа йолчу тера дукха царна юкъахь дац. Или хӀун ду хӀара положение, и хаа лаьара суна. Кхетар ду шу, и Чингис вегги, цхьа минуту иштта дӀа а яхийтий, церан дов хӀун ду юха. Цара, по идее, оцу Чигатаркано гайта езаш, хӀара шолгӀаниг яра шуна видео. Нохчий ладогӀалаш, дика цӀахь болу нохчашка ю шуна обращение. Зукуртобнашка, тӀаккха кхиболчаьрга, муьлш доьшуша, кхечаьрга, хӀорш дӀа а ловчӀош, Чигатарка Грозный канал ю, цара нах дӀаловчӀош бу шуна, шуна луьйш болу. Шу тобанаш мурдаш буй, Хьажий мурдаш, Ӏелий мурдаш, Ӏовдий мурдаш, Доккий мурдаш, Сеснара, короче, ша болу мурдаш бац, царна луьйш болу нах дӀа а лечӀош, царна луьйш долу дӀа а лечӀош, иштта голубойш буьйцуш бу хӀорш, да, со хӀунда буьйцу ца хаьа суна хаарш. Бехк ма билла, дукха дийца, Элди гайта. Первый и Чингис гайта цхьана 2 минутехь тоьуш вон. Церан вовшийн йолу претензи, дов. Ассаламу алейкум. Итак, сестры Абдурахмановы в очередной раз сказали чушь и теперь упорно ее защищают. Это называется эффект утки. Крякать даже после того, как тебя уже съели. Они пытаются выиграть в споре, не понимая, что они проиграли в тот момент, когда открыли рот. Все остальное — добивание. И при этом они снова просят меня опустить их. Я тебя призываю, опубликуй, пожалуйста, эти материалы, опозорь нас. Ну что ж, что скотина пожелает, непременно получает. Эта история началась с того, что Абдурахмановы вместо того, чтобы бороться с евроичкерийскими атеистами, попытались помешать нам бороться с ними, приводя доводы типа, что их всего лишь несколько человек. И что, что если там какая-то определенная маргинальная группа из... Тёрдон, хӀин тёрдон, тёрдон, хӀин важа гайта, хӀин хӀара гайта езаш, по идее, хӀин цхьа болу нахана, хӀорш бовзуьйтуш гайта езаш, гахуяр. Важа гайта, хӀин тёрдон. Кхетта шу. Юкъахь хила болуш болу. Церан сий тӀе кхийда буьйлабелла Дала кхел яраш. Дала кхел йийр ю шуна ас ца аьлча, дарий. Дала аьлла шуна, шен гергара наха дов хьийзинчу ша дов дийр ду аьлла. Делаца ду шу дов. Хьо зикар дечара веш вац, вац? Со ваш ма ву, ас Делах бевлла болу нахаца нахана со ма ву вешар, хьо дуьйцу? Зиярташ дохо дезий? Зиярташ дохо дезий, дӀадаха дезий уьш? Цхьаъ шеко яц-кх. Цхьаъ шеко яц цу тӀехь. Уггар хьалха кхидолу хӀуманаш далле дан дезаш дерг ду-кх и. Хьовсал, оха чохь хьалхара инзаре ду ас. Вай хьайна сий тӀе кхийда юьйладелла вай хӀинца? Сеснара воккха Хьажа Дала къайле тойла цуьнан. Зантхара ГӀеза Хьажа Дала къайле тойла цуьнан. Илсхан-Юьртара Мубарик тхан Киши Хьажа Дала къайле тойла цуьнан. Дойкар-Эвлара Докка Дала къайле тойла цуьнан. Коьшкалдара Байбетар Хьажа Юсуп Хьажа Дала къайле тойла церан. Лахнойрера Ӏусман Хьажа, Дала къайле тойла цуьнан дега. Чам-Юьртара дона Ахьмад-Дукъ Хьажа. ТӀаккха иштта Махти Юсуп Хьажа, кхидӀа берш дона, вай къоман юкъахь гӀолехь хилла болу нах бу уьш. Цара къахьегна, адаман юкъахь иман хилийла лууш. Массо а вай святой хӀума ду аьлча оскорблять деш дерг. Ха, ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Хаттар дара сан, да-нана примерно, иштта динах лаьцна кхетам мелла галдаьлла хилча, цхьа суфийский убежденеш йолуш, мовлидаш, зикарш деш иштта хилча, примерно, иштта, дас шен накъостий чу кхайкхинчу чохь шайн хӀу иза, мовлидаш или зикар дайта. Хьуна хууш ду иза бидӀат дуй, мегаш доций иза, нововведение юй. Ахьа дега иштта аьлча, иштта, кхето гӀерта хьо иза, иза кхеташ ца хилча, например, иштта хьо оцу хӀуманна дакъа лаца гӀерташ вац, хьо чуьра аравер ву аьлла иштта. Иза валлалц, и мовлидаш, хӀу зикар дина валлалц дуй. Иштта, иза реза ца хилча, иза хьуна оьгӀазвахана, иштта, цхьаннах ца вуьйцу хьо, типа, я мохь хӀоттадеш, иштта накъост ийша аьлла, иштта муха, хӀун дан деза иштта? Ответ бийр дара, Абу Халид. Баркалла. Дега ладугӀу деза или муха деза? Делахь бидӀат деш, масалан, динехь бух боцуш, деана долу хӀуманаш, масалан, лелош болчу нахана тӀехь накъосталла дан мега аьлча, накъосталла дан ца мега иза, хьан да валехь, милла а валехь. Башхалла яц иза. ТӀаккха вайна сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан доссийна, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, суннат хьадеана. Ткъа иза вайна массарна а ду, вай баккхийчарна, жимачарна массарна а ду иза. Цундела тахана цхьа бух боцуш хӀуманаш цара лелош хилахь, масалан, мовлидаш йоьшуш, я зикраш деш, масалан, цхьа хӀуманаш цара лелош хилахь, цу юкъахь накъосталла дан мега, я дакъа лаца мега, аьлча лаца ца мега. Дас аьллехь а лаца ца мега, хӀунда аьлча АллахӀна Ӏеса волуш долу хӀуманна тӀехь муьтӀахь хила йиш яц, дена хила йиш яц, цхьанна агӀор, цхьанна хила йиш яц. Делаца ду шу дов. ТӀаккха дона, ас дехар дан, бусалба динца, иманца цхьа кӀезиг хьаса болчаьрга, и дикачу нехан сий тӀе кхийдаш, и нах шайн бойуш балахь, уьш нахала баха. Цхьаъ. ШолгӀа делахь дона, и цара ара йохуш йолу дона дуй, тӀаккха и дона, и роликаш дӀай-сай ма тисса. И боьха дерг, ирча дерг дуьйцуш верг, цуьнга ладугӀуш верг цхьана декъе хӀуттуш хаьа вайна. Жимма информация ялахьара, хьаяйтахьара аша. ХӀинца со хӀун ала Ас дӀаяйтар иша. Бехк ма била. Бехк ма била, винде. Ас со хӀун ала яхай шун? Хьайол, нах, хӀинца къайла боху, хӀара нах. Цхьана аьлла ЛГБТ проблеми, хӀун аьлла ги боху. Ас, хьайол мурдаш, цхьа мел волу. ХӀокхара тӀехӀуьттуш бу хӀорш. ХӀорш ша пидораш ю боху ас, кхетий хӀара. Мурдаш луьйш берш, зукун луьйш берш, эвлаяаш луьйш берш пидораш ю боху. Со хӀокхара атеист ву боху, дац, кхетий? Ас хӀорш дӀалечкъош ерш пидораш ю боху, хӀорш ша пидораш ю боху, хӀара ваххабисташ, дац. Всё, со вели шуна. Аса эр дара кхин цхьа дикачу нахана цхьа хӀумаш дуьйцуш бара хӀокхара. Дика нахана цхьа а суна. Тхо мел болу дайша бац, со тайпана тӀерло ву, хӀора а тайпана дайшна луьйш ду шу дин дахкадер долу. Шу дино хӀун боху? ЖахӀил, наджас, нечисть ю боху тхо дайша. То есть, наджас шаьш чу а долу, хьо хуже дерьма, шу пайхамарца юьллуш хуьлу йолу фугас яц, цул а боьха хӀума ю боху наджас. И царна хӀунда олуш ду хӀокхара? Хьа а баьхкина, халат чоьхьа, тӀехьа тӀулгаш хьоькхуш, бераш чуьйсуш, иштта долу, деши йоӀ чуьйсуш лелачо хьакхарчий яц, карабаьхкина нехан зударий по кругу, уьш бу-кх сан дайш, шу массеран дайш, нохчийн дайш бу, шаьш нохчий бу бохуш. Церан дайш дӀайолу хӀумаш ю бохуш, просто ойла еш. ТӀаккха сан цхьа хӀума ду шуьга ала, иццу хӀуманна тӀе мила хӀуттур ву? Ас хӀун боху юха тӀаккха, иццу тӀе хӀуттуш верг сан да валахь таг вац боху шуна, сан ден да валахь, сан ворийн да валахь, сан тун да валахь, сан нен да валахь, сан вешин тун да валахь, сан йишин мар да валахь, суна вообще, со вообще кӀезиг, сан ненош валахь, сан деваш валахь, и мила валахь таг вац боху ас, иццу дин тӀе хӀуттуш верг. Иццу дин тӀе. Аша цаьрга дийцина долу важа дин дац, и дӀадаздина меттиг гайтиш тхуна, муьлхачу хьадисехь ю аша юьйцуш йолу сказочный пайхамар. Гайти тӀулг мацалла вала лелаш. Мича хьадисехь ду, мича хьадисехь ду шу гӀиллакхаш царна догӀуш далахь леладе аьлла? Мича хьадисехь ду? Ас шуна хьадисаш дала доккху шуна вай дайша хӀокхара муха лору. Голубой шал дӀайолу хӀумаш ю боху шуна цара тахана зикар деш дерш. Аша цхьана аша со цӀера хьаваийтина ву олуш ахча а делла. Кадыровый хӀун яздинг ву олуш, со юха ФСБшник ву олуш. Агентура сдать еш бу хӀорш полностью. Со гучу хӀунда воккхуш ву аша? Со гучу ма ваккха, дебилаш, аша хьаваийтина со гучу ваккха ма ца веза. Юха хӀун олу кхара? АллахӀан мостагӀа ву олу кхара. Юха дестечун хӀун яздина тӀекхийдина олу кхара. Аша хӀун ца олу? Эй, собар дайша, шу шайн къамелан бало цхьаъ молла бух гайтиш, хьабалабайша бух. Вот цхьаъ элла, кхана дуьйна аш шу болх еш ю. Аш шу муфтиятан бӀабу ца яйтахь, со ца вац цунна, аш шуьга хӀун дала до хьовса. Шу нах яц. Шу цхьа а таг яц. Шу пайхамар ца хилла таг. ХӀинца со вогӀа а вогӀун, тумсо го чохь болчара аьлла шуна, иза Абу Кириллс аьлла шуна, уьш опущенный еш лелаш ду-кх тхо кхуза Европехь. Шу тхо головкаш хӀун дан догӀуш ду? Тумсо са Вай дайша и дукха со вопрос, и дукха со вопрос. Наркоманаш, алкоголикаш, да кто угодно, дӀаелла хӀумаш ю бах нохчийн дайша. И видео гайти шорши, видео. Дер юкъ, дер юкъ, дер юкъ. Дер юкъ, азин дӀайоуьйту. Сай жим. Дац цун. Элдин дӀаяйтиши, юкъуца тем юкъ ма елишта, дац, дукха Ӏайш яц цун. Со волун Абу Кирилл, жим дехьаваьлча вист хуьлий хир дац, вогӀу йош, со хӀун аьлла гӀертара? ХӀокху накъосто цӀе мел яххаш Хьажа, Абу Хьажа, Къуддус Хьажа бохуш, и Хьажа вай, и Ӏарбой цӀе ихна бу уьш. И мел век и Хьажа хилла дика тек, и Хьажа цӀе йоцуш, Ӏарби цӀе вахана а воцуш, вай махкахь дика нах хила а хиллий те, и мел век Ӏарби махка вахана век ву те дика хила везаш? И цига ца вахча, вайн юкъехь къонахой дика нах хилла бац те, беза нах? Уьш ма мегаш, цара цхьа а боьха хӀума ца дац, вайн лелла вайн дац, хетий, хьакъар дуьйцург, и ма дац и вообще. Кхо мел век Хьажи воцуш, вайн юкъехь дика нах хила а хиллий те, циге вахана а воцуш, ва кхо мел век вийциг цига ваханаш бу кхо биташ, Ӏарби махка. Эца Ӏарби махка вахана а воцуш, вайн юкъехь дика нах хиллий аьлла, Хьажи воцуш хиллий вайн, и аьлла гӀертара. Уьш дӀайойла хӀумаш ю бах хьакъар, и ма дай вай дуьйцуш дерг, да? Мел век Хьажа, иза Хьажа, и Хьажа бохуш, мел век Хьажа хилий кхо, и Хьажа воцург вайн юкъ дика нах хилла ца хилла те, эца Ӏарби махка? Суна лично мегаш ву-кх сан Хьажа, да, хетий? И аьлла гӀертара со, просто ДӀахӀоттийтиш, Элди. Ас хӀинца кхин цхьа а йойту, Элди, и дӀахӀоттаелла, хьо хуьлучу боху. ХӀора нах, короче, со чугулдал хьовсал хӀокхе. ХӀорш ма ца буьйцу хӀокхара. Хьовсал, цхьа голубойш, вай цӀахь хӀун проблема ю, голубой проблема ю цӀахь. Это человек, ну, как обычные чеченцы до 90-х годов, там, молиться, поститься, там, Богу поклоняться, себе в сердце какого-то чеченцы Бога создали, чистого, назвали его Аллахом и поклонялись ему. Но сейчас мы открыли ислам и понимаем, что этот ислам никакого отношения к тому исламу, который создал мой народ когда-то в себе, в мозгах, не имеет никакого отношения. И мусульмане нам это доказали. Сегодня пришли с Кораном, Сунной и доказали нам, что наши предки были мушриками, не мусульманами, суфиями, бидъатчиками. А гей считается лучше, чем бидъатчик. Поэтому лучше, чем по исламу, лучше, чем наши предки, геи. Вы представьте себе, братья, любой человек, пока грех, ужасный грех. И то есть он лучше в своем положении, чем кто? Чем нововведенец. Чем нововведенец. Валлаху мустаан. Насколько униженное положение этих людей, валлаху мустаан. Если я не ошибаюсь, это был Исхак или же кто-то подобный ему, когда, то есть, предостерегал от кого? От Амра ибн Убайда. Хорошо, то есть, который был из предводителей му'тазилитов. Один из присутствующих сказал: «Поистине твой сын, говорит, с ним общается». И Исхак, или же, Аллаху алям, кто-то, то есть один из табиинов, разозлился, разгневался и пришел к своему сыну и говорит: «Как ты смеешь делать подобное и предавать меня, в то время как я, то есть, предостерегаю и говорю то-то, то-то». И начал, что он даже, братья, сказал, что если бы ты выходил бы от какого-то гея, хорошо, человека, мужа, то есть от такого человека, если бы ты выходил, то это было бы мне намного любимее, чем ты выходишь из этого дома. Потому что, братья, это все вещь, за которую ты можешь покаяться. Мое отношение к вот этим вот обрядам нововведенческим, оно ни для кого не секрет. Если оно кого-то оскорбляет, это ваши личные проблемы. Вы должны знать, что отношение к этому негативное. То, что вы делаете, является обрядом нововведенческим, запретным в исламе. И для меня любой человек, который алкоголик, который наркоман, да кто угодно, он для меня лучше, чем тот человек, который совершает обряды зикра, маулида и так далее. Потому что человек, который наркоман или алкоголик, он наносит ущерб лично себе. Он совершает грехи, нанося ущерб только лишь себе. Да, он делает то, что запрещено, но это является меньшим злом, потому что тот, кто совершает обряды зикра, обряды маулида, это тот человек, который посягает на религию Всевышнего Аллаха, и это гораздо больший грех, чем пить алкоголь или быть наркоманом. Поэтому мое отношение к этому, оно таковое, нравится вам это или нет. Поэтому мое отношение к исламу точно такое же, как к нечистоте. Нравится вам это или не нравится. Марша ойла, оставайтесь свободными. ХӀинца хаттар ду, и ЧКТРК Грозная целенаправленно хаа хууш болх беш ю оцу мурдашна дуьхьал. ХӀара нах дӀа а къевлина, хӀара нах дуьйцуш дерг ца дуьйцуш, цхьа голубойш ший, цхьа хӀун аьлла, цхьа хӀума ший дуьхьал довла, цхьа атеисташна дуьхьал довла бохуш. Дац оцу нахе эфираш еш, и къамел деш болу нах буй, хӀей нах, Хьажий мурдаш, ладно, ша болу мурдашка шоьга ю шуна обращение. Шун луьйш волу, вайн къоман луьйш болу нах дӀа а къевлина, уьш таппал къайла а бохуш, дац? ХӀорш хьанна болх беш бу хӀара нах, эр дарий аш? ДӀайоуьйтахь, кхидӀа, ас хӀинца гойту хӀорш хьанна болх беш бу. ДӀайоуьйтал, эр де, кхин а яйтина. КъинтӀера довла со уже балха аравала везаш ву. Кхечарна видеош дӀахӀотта аьтто бала. Всё, всё, всё. Марша чу. ХӀумма тӀера ду пока. Элди, короткинаг хӀоттийта, последнинаг сийсара лаьцна аса, Абу Кирилл, 4 минот бан яц, хӀокху цхьа а вац кху чохь хӀотта. Всё, всё, всё. Всё, дӀахӀоттийта. Ас мила лаьцна хаа дезара? Мила ву те, вала? ХӀинца гойту. Машалла. А, вилан са хӀеда до. Мила ву те, ва? Дела, да, ма тоххун ду, да? Да. Дийр ду шун боху, да, собар де аш. Примерно, да, хаьа, примерно, да. Примерно, хаьа со. Кхин мила хир ву аьлла, хӀара ву-кх. ХӀун бара? О, вай, хӀара ву. ХӀа, хӀа, хӀа. Нохчалла мунафикалла баьхна ву-кх хӀара, вуй? Во, во. Да, сначала дӀахӀотти. Ну, со Америке волу уже 7 шо ду, цундела. ХӀун бара? Дукха хан яц, доьзалца ву йо? Доьзалца ву. А, Нохчийчуьра хьавеана ву цига, вуй, прям Нохчийчуьра вогӀу цига. Нохчийчуьра веана ву. Ну, со Америке волу уже 7 шо ду, цундела дехуш вац цига хьалха-м чӀогӀа аттарийн чӀогӀа хала ду бохуш бара. А, нах хьалха лерчун хьаьжча, мелла хӀинца хало ду балуш. А уьш депорташ шаьш бохуш, хӀинца, короче, бусалба нах буьтур бац шаьш бохуш, цхьа хӀума лелош бу бара уьш цига. Дела, хьайн гучудала хӀумма дац ву. Не, вала, суна цхьа накъост ву, хьан запись схьаяйтина, цунах цецваьлла, со хьан цӀе-м ца хаьа суна бакъдерг дийцича, иштта нохчалла хӀун ю, нохчалла мунафикалла ю, нохчалла хӀун ю, и со вообще цец, и хӀума, и муха аьлла, цхьа хӀума просто бахьана хила ма деза, аьлла, цхьа хӀун новкъа дайна. Новкъа. Новкъа деана дац, цунна дерг ду-кх ас аьлларг. Ой, ас цунда, не, ас боху, адам просто дуй? Адам дуй, ша бусалба ву бохуш волу стаг ву. Шен дин цунна довзахьа, и акхар дин царна цхьаьна дӀа а гӀиттош. Цунах дин дан гӀерташ, и юьйцуш долу. Не, аса нохчалла, нохчийн дайшна кхетам бу. Бусалба дин, бусалба дин ду. Иза бусалба дин чохь нохчаллин уллехь дийца йиш йоцуш, эхье долуш хӀума ша ма ду со ваша долу. Чеча яло мегаш, ваша велча, весаза яло мегаш, бер дало мегаш, аяташ ма ду и чохь. Миччохь? Къуръан чохь ду-кх, 65-я сура, 4-я аят, 33-я сура, 49-я аят. Бер дало мегаш? Бер дуй, месячный доладалар. ТӀаккха? И цуьнца развод муха ян еза дуьйцуш аят ду-кх чу чохь, шиъ. ТӀаккха месячный гуччаьлла зуда баьхна. Гучудалаза долу бераш боху чу чохь прямо, тафсир Ибн Касира деш, аьшта, цу хенахь Мединехь пайхамара тӀе а бохна, и Мединехь наха хаттар боху: «О посланник Аллаха, а что, в суре Корова же не сказано, что как нужно разводиться с девочками, у которых не началась менструация?» И тогда был ниспослан этот аят, бо 65-я сура, 4-й аят. Деша просто до конца. Масала, нохчалли чохь цхьа месячный бераш дуьйцуш хезний? Собар де. Нохчий, то есть ислам дин чохь, шен и, хӀинца ислам динехь муха ду, совершеннолетний олу хилла яьлла, зуда баьр я кӀант а, шен цхьа билгалонаш ислам дин ву, бусалба дин чохь указанный срок я ма яц, хьайга хьо харцо кхуллуш ма ву те. Цхьа меттехь, Дела вазбура. Ма ала, номер хьадиса, аята ала, доьшу вайша цхьаммо. Валлахи, ю. Муьлхачу аят чохь бу? Совершеннолетний лоруша хьадисашкахь деана лобок. ХӀун дича лобок хуьлу, ахь дуьйцург ду, бераш дуй, лайш дӀабуьгуш болу. Те кортош, пайхамар са чо баьлла, собар де, пайхамар са и чо баьлла болу бераши кортош дахийтина, чо балаза беш, дӀабигна лайш. ТӀаккха и чо баьлла берш совершеннолетний аьлла иштта харжуш ма хилли. Да, Ӏайшат и чо баьлла хилли, Ӏайшат и чо баьлла хилли, иштта ду. Хьажа, собар де, цхьа а ма ала, хьо хӀун ала гӀерташ, хӀун дахьаш веано? Со ахь нохчалла хӀун ю бохуш къамел дина дера. Ас и нохчалла лицемерие, мунафикъалла ю боху. Ас бусалба динна, ас бусалба динна, ас бусалба динна, ас бусалба динна. Пошёл отсюда, мразь конченая, надо было. Дикаре, хьан дела, хӀорш боху. Мушрик ты конченый, лаяллахь суна дуй. Хьажал, нохчи, хӀорш бу акхар, къайла бу, хӀорш къайла бу. Цхьа жима ошибка яра цига насчёт хьадиса. Цига проверять бинарш, именно кӀентий барон, там речь именно про мужской пол, и цига чӀогӀа гӀо из пропустить яра и момент, потому что про девушек там речь не шло. Ша чисто мамлюкаш ю, уьш хьалийца долу церан. Не, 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 хьо ца кхета, элди. Ас цундела цо возраст указан ю боху дера, ма бахара цуьнга, Ӏайшат гаж баьллера. Ас и ма дуй боху, бусалба динехь дан ма дац указан возраст. Ну, как бы тут в исламе, как я понял, там вот этот возраст про там пубертат ю, и это касается чисто мужского пола. Про женщин там вообще женщин ж будет, ума хьежа. Вот, вот, и кхетийта аьлла ма ду ас цуьнга, Ӏайшат яра и тӀе чо баьлла аьлла. Нисба. Хьажал хӀара. Суна хаа ма хаьа, суна хаа ма хаьа, айса цуьнга хӀун боху, прекрасно. ХӀорш дӀа а лечкъош, и цхьа вообще вай Нохчийчохь цкъа а угроза хилла а йоцуш йолу хӀинца хӀун ду ца хаьа суна, бакъдерг аьлча, хӀокху воккха стаг, йоккха стаг, хӀокхарна юкъахь цхьа хӀума долчу тера ду, ца хилча дуьйцур дац, цхьа ЛГБТ-ш, цхьа атеисташ буьйцу акхар. Оцу проблеме тӀедаьккхина, хӀара йолу мостагӀий, къоман мостагӀий, тӀаккха дӀа а лечкъош, да, ца кхаа дуьйцуш дерг цхьа а шуна дӀа а ца кхачош, Ӏаш бу шуна нах, да. Кхин шолгӀа ду, 40 массо а чохь нах ву, цхьа эхаш патор лаьцна 50 стаг ву, хӀо чохь ладугӀуш хир ю шу. Шу майрой буй гӀазкхий? Цара яздина оцу чохь истори ю шуна, 17, 18 интернет чу, Google чу, эгаш патой тайп аьлла, чу язъе аша. Сирера хьабаьхкина, суьйле ас царах олу, ас Ӏарбой суьйле ас цхьаъ олу. Абу Кирилл, Абу Кирилл, элди дӀаволий, кхаа минотехь Ламаевга алийта, нохчий мел чӀогӀа. Кхаа, подряд хили, подряд хили. Со уже ара ву, со уже болу дӀавоьдуш бехк. А, давай, давай. Ибрахим, хӀоттаве, Ламаев, дӀавоуьйту нас. Ибрахим, хӀоттаве. ТӀаккха хьовса, хьовса, и шайн майрош бац, цхьа хьалха царца къастаде, суна тӀе хашаде. И шайн майрошка дӀаяккхийта информаци, оцу чуьра дац, кхетий хьо? Суна къамел я ма е, дуй? Шу хьалха яьлла юха ас подчеркнуть ду шуна. Шу и къамел деш йолу цхьа Башлам бохуш нер юй, иза Абург Зелимхас даттавинчара тӀаьхьенах ю ву, бах ас лично. Ас лично, бах. Со Абу Кирилл ву шуна. Со ву шуна, Аллахе дӀабаьшна. ТӀаккха иштта ду шуна. Ибрахимиг хӀоттийта, Абу Кирилл. Ген довли, нахана тӀаьхьа хьалхийга. Юха подчерк ду, и шайн майрой буй, царга, короче, дӀаяккха ала истори, оцу чохь ю шуна, Google чу яздина, нохчаш массаьрга а чу язъе, тӀаккха гур ду шуна, нохчашна. ХӀара нохчалла мунафикъалла ю бохуш, доьналла ма дац признать дан шайн дин чохь долу хӀума ду, гора, как бы отводить еш внимание, в смысле, бераш бохуш, да, короче, цецвуьйлуш. Дан ма дуй, цу чохь бераш дозволено полностью, цхьана меттехь педофилия запрещённый. Хьан еш просто даже, ясно? ХӀара нохчалла мунафикъалла ду бохуш, тӀаьхьа шу, если шайгахь полностью доьналла ца хилча, и бусалба дин ша ма-дарра признать дан. Ибрахим, дӀахӀоттавой, Ламаев. Ламаевна мел чӀогӀа дукха беза хаьа шуна нохчийн дай. Аллахе дуьхьа хӀоттаве, гена а ца долуш. Хьайо. Ас хьуна чу ма яйтина, личку чу. Машалла, Ибрахим. Ну, ша загружаться деш, чукх, машалла. Видео загружаться деш. Даим цхьа болх беш ду-кх шу, нохчий. Тумсонам ло иза, Аллахо болх ца бичи, лям 300. Шуна хӀума ца йоуьйту цо. ХӀара ву балха воьдуш ю, о. Хьо балха хӀун дан воьдуш ву, элде? Чохь а е Аллахо хьалур но, Тумсон санна. Аллахо ца дойта миллион. Лям ца кхуьссу, к сожалению. Приходится Хьайн туькнара, хьайн салон чуьра BMW оьцуш, хьайн Кёльнера соборе хьажа а воьдуш, хьайн Европе хехка а воьдуш. Чохь вуй, Ибрахим, чу вери, Вендетта? Чу вери, Ибрахим? Ламаз оьцуш ву. ХӀинца и газ яцара йистхилар, мунафикки, юха мушрик элира цо, нохчашна мунафикаш, мушрикаш бохуш деш. И муьлхачу къоман ву, мила ву, хӀун ду тӀехьа а кхиа. Нохчийчу ХӀорш ветеран, хӀорш Ӏовдалш бу, хетий шу? Не, Бабуин къомах ву, бабуин къомах. Мунафик, мушрик бу, и хабарш юьйцуш, нохчаш дел ма дац цо. Шу и дӀадийцарх, хӀорш дӀадийцарх кхеташ бац, ламан хьо хезаш вуй ас дуьйцург? Ас цхьа хатташ вара цо, хатта гӀертара цо. Исключительно дика кхеташ ву. Хьажал, хӀорш дӀадуьйцуш ду аса хӀара, дац, кхета, юху, юху дӀабохуш, кхета ца кхеташ. Ва, Ӏад тӀера дӀадовла, ма баха шайн агенташ гучу. Цхьанна хала бина буй агенташ, короче. Ма баха и агенташ гучу бохуш, къамел деш ву. ХӀинца, хӀинца дӀабаха ас кхидӀа. Шуна хилларг волчу петля олу шуна цунах. Кхетий шу? Во, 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 во. Шуна хилларг волчу петля ю. Бумеранг хуьлуш ю. ХӀа, иштта, и хӀун ю, хьовса, язде шуна кхин коьрта чохь хӀун ду ца хаьа шуна. Волчу петля але. Дац, хьовса, и хӀун ду. И ю шуна хилларг. Кхетий шу? Вай цӀа кхочу боху ду-кх. Иллюзионист, йоккха стага упомянуть дира хотя бы, о том, что нохчий дайш голубой. Вообще, да, это я подозреваю, что йоккха репортаж яьккхина, хӀун дира цара на эту тему, да? Ой, да, ещё ду-кх, резонанс, да, ЛД, инза резонанс ялуш, ум ду-кх вай цӀа. И дӀа а лечкъош, нохчий къомах. Представляешь, да, цуьнга аьлла цара, вообще абсолютно хуже, да? Зераш дохо деза, ас лично, да, айтин. Бекхан вуй, Хасаев, Бекхан вуй, ЛД. Цунна лично ас дӀаяйтина видео. Ас лично. Цара со сразу видеош дӀаяьхна, цо лично. Сразу со заблокировать вира, да, кхетий? Ас лично яйтина цунна, да, цхьа ши-кхо бутт хьалха, да, кхетий? Хьан гайтар гайта, да. Кхетий? Вукхарна цо вина заблокировать. ХӀара хӀума аша юха хаттар ду сан. Оцу нохчий къомах шайн репортаж яла ахь. Зераш дохо деза бохуш болу нах бац, уьш дӀагайтиш, цхьа голубойший, цхьа хӀун а ден, цхьа хӀун а ден, соборший, кёльнский, цхьа. И хӀун ю аша юьйцург вообще, дац? Шу или оцара цӀийний ду шу? Кхин вариант суна ца го цигахь, шуна гой цигахь кхин вариант. Цхьаьний бу-кх уьш. И къамел ду соьгахь канал чохь. Шайтанчиц, шайтанчиц тӀом беш ду, хӀун а дина ду бохуш, ша долу нохчий къам хӀаллакдина, мохк хьа а баьккхина, цига гӀазкхи и бичаш навязать бина, церан Ӏедал шайга дӀа а хӀоттийна, хӀинца хӀорш ваха хевшина, кхузара эринца ша Ӏовдал буьйхуш. ХӀун а дина, кхуза хьаяйтина шайн кузахь ваха, хӀинца шайн вегу ваха бистизировать беш. ХӀун бу уьш кхидӀа? Ибрахим, со иштта йиш йоцуш вара со, и цхьа видео яйтина хьуна сица, хӀинца кхин царна и тӀаьхьакхиийта дӀагайтийта, и запись еш шайн экран тӀера, дац? Ибрахим, ас хьайна хӀинца яйтина видео хӀоттий хьайн хала далахь, дац, ас, со кхин юкъавийла йиш яц, хӀума царна, иштта шаьш дуьйцург дош доций хаийта юкъавеана ву со, чу ван йиш йоцуш, ас видео яйтина хьуна хӀинца, и гайта, хьан хала далахь. Хьо иза Лубянки подвал чохь вуй, хӀинца корехь вуй? Дера ву-кх, хӀокху ладу хӀокху хьовсал, хьажал ши ГТРК, дика хьовсалаш. Звук яц. Делла ма чӀогӀа звук езар цигахь, Ибрахим. Яц цу тӀехь. Йо, звук яро. Са перезайти ду. Ламаз нийса яц, стопроцентно. Хьо ваьлча, сан доттагӀа Ламаев Гайтлан. Ас хӀинца зихарчаш дохо деза боху, тумсо дӀавойтур ву. Зихарчаш дохо деза бохучун корта баккха гӀерташ вац кхузахь цхьа а. Зихарчаш дохо деза? Зихарт де до кешнаш дац? Нохчийн кешнаш. Уьш хьаькхна дӀадаха, уьш хьаькхна дӀадаха деза боху тумсо. ТӀаккха коьрта хӀун кхетар ю? Лук яц бе. Абу Кирилл, юха яйтале. Цо хьайо ичча, и хӀоттаве, юкъ меттиг ца йолича. Ламаев нохчи мел дукха беза ладогӀалаш. Царна юха хьаетна. Картина маслом. Йон, йон, дӀайо. И на первый взгляд как будто не видно. На помост вызывается номер первый, «Жемчужина Востока». Номер второй, «Баба Яга». Номер третий, «Серый в яблоках». Хан, фаворит Янычар! Номер четвёртый, «Не плачь, дитя», пятый и шестой, «Пуговицы», «Хулиган». Итак, к началу. Победил Янычар! Къам хьегна инчо. ТӀаккха оценить ял муха ю тӀаккха? Давай, ас боху, чӀогӀа къахьега цо, еш, Дела реза. ДӀалаца хӀинца, дӀаешна. Ма, иштта приход тухуш дӀабохуш ма буй любой империя, яц? Цуьнан хӀума цунах приход тухуш буй нах, и сразу юхуш ю цуьнан идеологи, яц? ДӀалаца, дӀадешна. Аса, и чуьра гӀазкхий арабевлча кхаьнна шайх тухур йолу приход. Им хац суна. Агентура яц? ХӀокху Европехь годами мел кхиъна йолу агентура гучуяьккхи-кх оцара, да? Оцу йоккха стаге. Ва-банк боху, Аслен, последний махич, ва-банк боху. Ба, ма бер шуьга, Ӏад тӀера дӀадовла, Ӏад тӀера дӀадовла, бер шуьга, дукха бер. Ай, диц ма делаш, эгаш патваец, Google чу язъе, кто ар, да? Хьан тӀе яц, бу ша дерг язйина ю шуна, бу ша. ДӀавохуьйтуш Ламаев, Ламаев ву шун нохчи чӀогӀа дукха безаш, нохчашна сагатдеш. ДӀавахе. ЧӀогӀа сагатдеш, нохчашна, татар. ДӀабахийтуш, да? Ечар муха хийтира шуна, главный ву? Давай, давай, а дукха ваьлла со, сан желудок вазъяьлла. Муха ислам лецира аш, и хаза вара, и гире. Цуьнан приход кхеттира со. Тараканаш. И муьлхха исламаг со муха вистхир вара те, ван де доӀа вара, массанхьа заблокировать вина со цо. И лойш сон цу номер цхьаъ ваккхий, дӀаваккхийтиш. И иорданский цӀераш ца язъеш дац шайн, ас буьлуш буьйцу хаа хир ду шуна. Шайн иорданский цӀераш Ӏаддайти, нормально дӀагӀуш. Ва, хӀинца дика. ИбрахӀим, хӀоттаве вай, Ламаев, Аллахьан дуьхьа. Меч Аллахьа хьаллатве, дрел Аллахьа. ИбрахӀим, дӀавогӀий. И шайн агентура ма е сдавать, ма е, ма е сдавать агентура. Халкъ кхиийна ма ю шуна, государственникка ша ма яра шуна дӀа а елла, ю аша, короче, генетический брак аьлла, цӀе хийцина, короче, чу яйтина лелош государственникки, и хӀума шу ю ца хууш дац шуна тхо, дац. Нахала ма бехи аша, и нах дац, хӀета. Дика агенташ ма бара вай. Шелар Межидов ара йолу нахала, суьйле. И юкъ, и юкъ, и юкъ, шнейрза. ХӀинца хьо ялсаман чуьра санна хеза шух. ЧӀогӀа хаза хеза. Алла. Давай, давай. Ас хӀинца ваша зихарчаш дохо деза боху, дӀайойтун как раз и волуш. Язвительным языком я владею идеально. Сарказмом. Сарказмом. В совершенстве. Мастер любой бая из кунг-фу панды. Вот, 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 вот. Массо а Ӏуьрг хьакхур бара. Маршалла ду шуьга, де бертахь хила массо, яхкун хила. Салам луш дац, дац? Салам луш дац, дац? Салам, салам. Муса, Муса, ахь финаш салам лой. А? Ахь финаш салам лой. А, финашани, вайна юкъахь хӀун баш вай? Ахь финашка салам лой, ахь тӀе вахча. Финаш бусалба бац. Ас хӀунда луш ду цаьрга салам? Эй, фин, даллиш йолуш волу, салам дӀадаллиш йолуш волу. Муса, дукха ца Ӏалла со. Аса хьо нохчи вац хьо? Со нохчи ву, Дала мукъ лахь. ТӀаккха вега нохчи маршалла ду вай, Муса, Деле маршалла хила, марша могуш Ӏайла аьлла ца мега сан. Вай бусалба нах далахь а, ассаламу Ӏалайкум. Бусалба нохчи хила луш мац хила лиъчи. А, да, ларта къамел де ца да, Не, ас Муса, ас ларт доцу къамел. Вега цхьаьнгге цӀа ца дина, дийра дац, ас къамелан бух бал бу. Бух ца го суна ахь деш долу къамелан. Хьо ша долу аят, хьадис къобалдеш ву бу чу. А, хӀун дуьйцу дийца ма он? Аманту биллахи, цу тӀе дӀадолуш ду. Со кхетта, аса менца нохчий, хьажа, нохчий шай приветствие дӀаяьккхина, цхьа нехан приветствие лело еш. Не, нохчий приветствие я яц, это нохчий приветствие я яц. А, не, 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 не. Салам дала дезаш ду. Дера дац нохчичун. Валла, билла, дукха чӀогӀа. Дера воккхалора дац. Нохчи дайша вайн тӀедиллина дац. Деле маршалла хила. Деле маршалла хила. Ассаламу алейкум. Да, я не признаю это чеченство, это какой-то бред. За чеченство. Муса, хьажа, да, хабарде, бусалба дин хьадалале хӀун леладора нохча? ДӀаваккха. Это, вот это из тех, ДӀа ма ваккха, дӀа ма ваккха, сасен воккхуш со. Мы не хотим никакой слушать. Но бусалба дин хьакхаьчна нохча хӀун алар? ХӀун алар? О, шен метта а деш ду, да? Не, дела кхузахь, дела хӀун ду, Муса, хьо вела хӀума ду кхузахь. Хьо зикарх вешаш вац, хьо нохчи цхьанна хӀуманах вешаш вац, хьо нохчи ву хӀунда боху? Иштта ма хьала, зикарх цхьаннах ца вешаш вац. Со цӀена нохчи ву. Хьо зикар де, хабарде, зикар дечарах вешаш вац хьо, ваций? Со ваша муха веш? Делах бевлла болу нахаца нахах со муха вешар вац, хӀун дуьйцу? Дала со Дела вац ву, Аллах вуьйцуш ву, Делах иштта бовла. Зикар нохчи хӀума ду. Хьуна Ӏарбой гиний зикар деш? Со дукха бу хьуьйра Африкехь бу зикар деш. Собар де. Нохчи, я, зикар нохчи хӀума ма дуй. Сири дӀа а бахана. Сири ши, хӀу ца, хӀу яра иза? Иране дӀа а вахана, Межиев дӀа а вахана, цигахь танцульщикашна хьа ца веана? И суьйлин признать веш вацара Мусас, и ца боху. Нохчи приветствие хьо веш вац. Нохчи дайша хьадохуш, из века в век хьадохуш долу зикар хьо веш вац. Хьо, тӀаккха хьо нохчи муха хуьлу? Со цӀена нохчи ву боху ас вега. Ну, тӀаккха нохчи приветствие еш ма вац, маршалла хир, марш долу. Муса, Делан сиде хьаьнкӀира валла. Хьайн дукъа, кхуза хьалаваьлла хьо, брат, валахь хӀун го хьан, брат, ца гӀуллехь хьайна ховш ду хьуна. Вай принять деш дерг хӀун ду? Вай принять хӀун ду? По существу долуш дерг дац, шен бух болуш. Тахана ха мел ду хӀума шен та муха аьлла ду хьан та источник йолуш. Та извне долуш ду хӀума ду хьоьга дуьйцург. Хьажа, нохчи мел ду хӀума принять дина кхо, кхидерг дийца хьан та, кхин дуй хьан дийца? Ду, ду. Аса хӀинца, Муса, хаттар ма дира. Финнаш тӀе вахча, финнаш тӀе вахча Муса салам ца ло, немцош тӀе вахча Муса салам ца ло, французаш тӀе вахча. Сан дин дуй? Собар дел, собар дел. Хьан дин дац, Ӏарбой дин ду, хьан дин далахь, хьан маттахь хир дарий, Муса? Хьан маттахь хир дарий, хьан дин далахь? Нохчи маттахь религи дош доцу хан. Сан дин ва, цаьрга салам ма ло олу. Ма ло аьлла, хӀунда аьлча уьш бусулба боцу тера. Ассаламу — это привилегия мусульман. Ассаламу алейкум. Хьан и привилегия яц, валлахи, мне тебя жалко на самом деле. Реально. Ва цхьа хӀума алита, цхьа хӀума алита. Подожди, и шина гӀан тӀехь Ӏийна шу лицемерш санна, нянчица хӀунда аьлча, ца дойуш ма бац. Нянчица? Не, хӀунда дан, дин дой, дин, и хӀума ца дойуш. Муса, соьга вистхила иш. Салам дала доьналла ца хилча, вообще, хӀокху хьала а ваьлла, къамел дан муьшац. Церан суть хӀун ю, хӀа, Муса, цара хӀун боху? Цара вай в первую очередь нохчий ду, цул тӀаьхьа бусалба ду вай. Муса, цхьа хӀума алита, сан меттана хӀумаш ма дийца, сан меттана ас айса жоп лур ду. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах. А хаттар делчарна ас жоп лур ду, а сан меттана ма дийца. Со шина гӀан тӀехь. Хатта ца юьйш, сан мнение. Ю, хьан мнение, сан мнение хила йиш йолуш ю. Аса ми нохчи хӀума дац, и цу хьо веш волчу нохчи муха хуьлу, объяснить дийр дара еш. Бусалба вуй хьо, ала? Бусалба со хила дийнахь пхи ламаз дечу ам ца хилла маьждигехь бусалба. Ассаламу алейкум, сан вежарий. Ва алейкум ассалам. Муса, хьо вац бусалба. Муса, ас хьо бусалба воций, хьо бусалба воций, бух балош, кхо айт сон. Вистхила со ваша. Масала, муха ду шу олу? Муса, хьо бусалба воций, кхо айт хьадийш да. Цхьана хӀуман чохь ду дерриге а догӀна, марша вогӀу аьлча нохчийн хӀума ду. Дин тӀелаьцначул тӀаьхьа, салам далар, вай салам луш ду. Нохчий марша вогӀийла ду, тӀаккха вай, хӀинца сайх лаьцна, тхан тайпано тӀелаьцна бусалба дин 400 шо делахь кхин дац. Цул хьалха эцу лакхахь волчо ма-аллара, марша вогӀийла бохуш, дехна ду масийтта эзар шарахь. ТӀаккха и цхьана хӀуман тӀехьа, и вай дӀадийчи, схьадийчи эрна хӀумаш ду уьш вай, нохчий ду вай. Марша вогӀийла олу вай. Салам ло вай, вай бусалба хилар тера. Кхин цигахь къийса хӀумма дац. Тхо ша бусалба ву ма ца олу. Цхьа хӀума эр дара ас. Муса, ас хьо бусалба воций, кхо аятте хьадийш да, дон, ладугӀу аш. Ас хьо бусалба ца хилар бух бала боху. Хетто тхо бусалба воций. И салам дац, и универсальный. Не, ас шу бусалба доций, Аллахо, пайхамаро хьабохуш, аяташ дала до шу. Ӏарбо вала, нохчи вала, хьан миллачу къоман. Ва аят дала дойтий шу, дӀахӀу дан вой шу аса, мура. Приветствие, и салам дац. Муса, аят дала дойтиш? Собар дай, цхьа хӀума алита, Муса, хьажа. ХӀара сан нах буй, и пхьарматийча буй, он за счёт тебя. Аят дала дойтий? Давай не будем просто общаться с ними. Уж Аллах был нах делает. Давай не будем просто общаться с ними. Уж Аллах был нах бу уж. Цара дийца хӀу дуьйцу ду, оставить их людей. Уж иштта хьан чу оьхуш, иза тахана цунна площадка лой, кхана а вогӀур ву хьуна, кхана Ӏийча а вогӀур ву хьуна. Это у них тактика такая. Кхин вогӀур вац? Пошёл он нафиг. Да я, вообще юххе ма яйта, на расстоянии. Интернет юкъа яьлча цунна голос коренной, на, къоман гучуьйча. Саваш, вайн юкъа, вай цӀа дирчхьана, а сам это вежаре. Уда иш хила бу однозначно, ну, цӀа шайн аз хазийта баьхьна бац. Ва, я баьхьна болуш бац, вай цӀа дирзинчу. Кхуьрш Ӏийна тхо шу. Вай дай хила. Вай ла, собар дела. Вай латта, вай дай хила, да, вот те, ас Дела чӀагӀо йоккху и хӀуманаш. Я цӀа яхьар яц уьш, цӀа яхьар. Дела чӀагӀо йоккху дӀаделла. Вай понятно. И гӀазкхи мотт нохчо беза хаьа хьуна царна, Ӏарбо мотт боцург. Вай бехк бу лаьа царна. Ахь царна бехк ма бу. Ма дара дийца, ма дара чо еза, йиш яц ваша. Ва алейкум. Навал Джокер, Ӏа тӀелахь хӀинца. Кхин цхьа хӀума ХӀа, вистхила, Ислам. Кхин цхьа хӀума алийтийш, цхьа, вай къийсадаларш массо а меттехь, хӀара цакхетам хилар ду. Бусалба бола, бусалба цхьана а бац, со метте, со 20 шо ду, марокканцаш массо а ас болх бе, церан муслим волу. Туркошка хӀиттина ас, аша басурман олий аьлла. Шаьш басурман ца олу бах цара. Ткъа цхьаберш хуьлу, со бусалба ву, тӀаккха нохчи ву, тӀаккха нохчи ву, юха бусалба ву. И ватиг воций, и дӀатоьттуш, схьатоьттуш. Юха хӀинца Муса ву къамел деш, Делора уьш ца бахка баьхьар бац бохуш. Дела боху дош да а дац, АллахӀ дош, 99 цӀе юй АллахӀ, хьовсал цу юкъахь Делан цӀе юй яц. Я яц, и путать до аша. Вай хьекъалехь Дела иза АллахӀ. Вай хьекъалехь, но Делан цӀераш юкъахь я яц. Юкъахь басурманаш ду тхо олу, Ас сайх эр ду хӀинца, иштта ду, Делах боху дийца хьан тӀе. Сайх эр ду ас лично. ХӀара къамел дӀатолаш, чигадарка. ХӀара къамел хеда ца деш, ма дара дац. Суна зукар деш верг стаг вац бохуш верг пидорас хета. Эвлаяаш зерат дохаде бохуш верг пидорас хета суна, дац. 100% поддерживаю. 100%. Сан да вала Ӏамо. Шиша лош ерг, ладо, ас олу. Шиша лош ерг пидорас хета суна. 9 шо кхаьчча бер далош ерг пидорас хета суна. Дац хета. Вайна юкъахь цӀа делла лелар доцуш хӀумаш ду, уьш ду хета. И тайпа хӀума къобалдеш йолу хӀума яц, и соьга къобалдойтур ду бохуш волу, и соьга хӀара признать дойтур ду бохуш ерг, ша борша верг хьавалийша со ву алий. И боху ас шуьга. Ша бор, ша стаг волчо соьга и признать дайтийша. Зукар деш верг дӀаяьлла хӀума ю ала признать дайта соьга. Шиша лош ерг дӀаяьлла, дика стаг ву ала признать дайта соьга. 9 шо кхаьчча бер далош верг дика стаг ву ала признать дайта соьга. КхидӀа, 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 хала волуш верг стаг вац алий признать дайта соьга. Шаьш бор, шаьш нах дала. Это суна и къамел деш болу нах бац, и хӀума. Суна вообще хӀума хета ца хета, и хӀумаш къобалдеш йолу хӀума суна пидорас хета. И ас сайх боху шуна лично. Хета шу? Всё. Я дӀатолаш хӀара къамел, ма дара. Цхьа лички чу цхьа текст яйтина суна. Сийна цӀе яьлла йоккха паника бан иза дечохь. Аша агент гучу ма ваккхара, Ӏедале, короче, проблемаш вай бохуш. И уже открыто. ХӀинца вай кара дац. Ибрахим, последний айтнаг хӀоттий, тумсо лаьцна, йоккха приход ю шуна, дуккха хан ю шуна вай хьовзийта. ХӀинца вай кара дӀадаьлла хӀара, дац, это, бехира гӀа. ХӀинца Аллахьи кара ду хӀара шадерг. Волг уже тормоз хецал гух чу едда, аьлла, ас уже сян тормоз. Всё, всё, дӀахеца мегар ду, дӀахеца мегар ду шуна, хӀинца кхидӀа. Аса ХӀинца хӀара Аллахьи кара ду-кх, Абукар. ХӀинца вендетта, хьажал, ламан, хӀинца ас аьлларг дарий? И хӀума соьга ша признать дойтур ду, и ша признать до аьлла, со хьаяла борша хӀума ю йоккха вообще. Дела воккхавара, соьга и пайхамар къобалде, тхо лаьтта ког боккхуш стаг кхоьллина вац Дала. Со вен велур ву. Лама, хӀун ду, нохчийн дошнаш доций хаьа суна, и хӀун ду, аманту биллахи бу. Самое начало ду-кх, это оццу. Со нохчи ву, суна и дешнаш, уьш дийца дезаш ду, я суна тӀедиллина ду уьш, аманту биллахи бохуш. Суна дойуш дешнаш дац. Хьан тӀедиллина ду-м хаьа суна, дац? Хьан тӀедиллина ду-м ца хаьа суна. Аса, ца И тӀаьхьарийна гайтлана, Ибрахим. Дуккха а вай тумсо хазита, тӀаьхьарийниг хазита. Просто дӀа муха дерзош ду хьовсийша, шайн шича дӀанисъе магадар дац шайн юкъа. ХӀокхарна мага ма меги, шайн шича дӀанисло мегаш, муджахӀидаш бохуш. Пидорш хьайолу, пидорш. Шу пайхамар хилла пидар. Последняя цхьа неӀитниг хӀоттий, бре? Аллахьа дуьхьа. Просто вопрос муха луш ду хьовса, шаьш шайга луш ду шуна уьш до, кечдина охьадехкар. Чохь ма хьуна вуй? Аллахо кхел ерг вистхила. Къаьстина, Ламанхо, къаьстина баркалла лара суна, хӀокху чохь вуй ладуьйгӀуш Ӏаш, и Шелар Межидов Муслим. И Францера университетера данныш яц ахь чу кхиссана, и Дела реза хилийла хьуна дац, кхетий, Дела реза хилийла хьуна. Аллахь реза хилийла хьуна дац, короче, ас аьлла хӀума баш чӀогӀа тергал деш дацара хьуна дац. И хӀума чӀогӀа меттахдаьккхина хьуна университеташ кхечара, кхузахь Министерство образования Франции, и Дела реза хилийла хьуна. Я, и дара-кх со хьуна ала. Аллахь реза хилийла. И учительник корта баккхар цу юкъа догӀуш ма дуй? Ай, да, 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 Ламан, хӀума ма боьха загнать бина, даккхар, дац. Ас вообще со, посмотрим. Уьш цӀа чӀагӀлаца бахана бац шайн дахарехь. Иза ма Ӏа хӀума ца гӀа, и догӀу галдаьлларг. И Аллахь реза хилийла. Рыбалкехь хила бац бо. Бац, иза ма Ӏа тӀе нӀаьна буллуш хуьлий ца гӀи, бац. Волчья петля. Волчья петля олу шуна цунах, да. Ламанхо, хӀокхарна шаьш мича кхаьчна ма ца, шаьш мича хьолехь бу. Юха чохь во, дац, ас хьуна дахкийтина цхьа кхо шо хьалха сарча. Вайши хьо, юха ладогӀа дика, даймохк чуьра йий бохуш, Париже, телефон цуьнан къамел дина хьуна ас, дац. Хьоьх сарча ду хьуна, кхетий? Хьоьца сарча хьажа хьо дуй. ТӀаккха и сарча тӀехь дуккха нах нахана бовза а бевзина, хьуна хьан государственник йоцу чохь язда йира хьуна, дац. Хьуна ца вовзуш ма вай. Ас хьуна со вовза лууш варий? ДӀалацийна. Вай со хӀора дийнахь гойтуш тхойша бен кхетар воцуш, и тхойша бен кхетар воцуш хӀума ду шуна, дац. Ас юха тӀаьхьа дуьйцур ду вай кхин юха. Тхойша бен кхетар доцуш хӀума ду хьуна, хӀокхунна ваша вац Волчок бохуш, Дела дац, гӀортанчу тӀара а деш, дӀайохуьйту хьо со водитель ю, шнайра хьо майра зо, хьо дуьхьал иштта хила бохуш. ХӀокхунна ваша ву хьуна ас кертара ара волуьйтуш воцуш хьуна, сайца водитель лело. Просто ротера цхьа да вообще ара волуьйтуш воцуш яра. ХӀокхо Дела чуьра цӀогӀа совгахь хьайн водитель бохуш, дац хьесталуш. Волу вал чу ший бак юьзна хилийта. Короче, ара целый день сарахь исс даьлча построение хилла, суна хьалуш вара водитель, хӀокхунна ваша вац и. Цунна цхьа ЧП яхь, короче, жоп ас лур дац, цунна ЧП ца еш, хьан волла, дӀахьажош вара хьуна аса. Межидов Муслим, хьан вешига хатта со муха лелла цигахь. Эцу кертара цхьа са доккху дегӀ арадолуьйту доцуш дера, хьан ваша вац, сайн водитель вуй, и лелош лелла со. Хаттал цо дуьйцур ду. ЧӀогӀа хезаш хӀума. Короче, Ибрахим, сан хӀоттор яц и видео? Короче, иштта хьал ду-кх шуна, да, короче, иштта бакъ кхочуш. По-настоящему, дӀайохуьйту вай, Тумсос, ши чош лаьцна, хӀун боху, вай дицдалиг ма ца деза? ДӀайой, торш нохчий къомах цхьа голубизна хьалха а ечу, цхьа голубойш дуьхьал тӀом бе, атеисташ бохуш. ХӀара хӀума дӀагайта дезара аша нохчий къоман. Вай Нохчийчохь ша верг дуккха тобанашка бу, хьовсал хӀара нах вай мостагӀий бу аьлла. ХӀорш хӀунда ца гойту аша? ХӀунда ца гойту хаьа шуна? Шу цхьаьний ду-кх. Шу Ӏедална дуьхьал болх беш ду тийха, дац. Аша ваха а ваьхна, саллахь, Межидов подставить вина. ХӀинца тӀаьхьакхиъна бац уьш. Саллахь, Межидов, ас кхана дуьйна, саллахь, Межидов, хуй хьажа. Сабар де, сабар де. Из отдельно. Ас боху, и подставить вира-кх цара, дац, валавен, вахана, дац, то жуткие ещё. Там ма алийтина. Таппа, ша хи чу тоьхна. Беллазар, Беллазар, Беллазариг опущено вай, Беллазарин бага а тесна, из дац, шаьш видео, шаьш йина йолу дӀа а яхна, дац, таппа, хӀорш паргӀат бойли, и бег бехк кхекъар. Окхунна а бисина, Лубянскийна а бисина. Не, ас кхана из Белозерск опустить ца вина гойтур ду хьуна, Абу Кирилл, хьан вийлан ца вина ду хьуна. Ас кхана видео шош дӀасхьийжуй оля. Машалла, тенге гӀо? Чохь ву. Ибрем, дӀайоуьйтахь, ши чош лаьцна дӀайоуьйтахь, ши чой муха луш. Последний, он. Ара, йол проблема гайта езара, да, цигара кай, цхьа хӀуна яьлла, Кольский собори, цхьа вообще, цхьа кӀури, цхьа баийта. Или Шмаков хьавалой телевидение, хӀара тхуна болх беш вара, метта хӀара дара ала. ТӀаккха Европе, ну, цӀоган тӀера а лаьцна, шуна дӀавоуьйтур ву шуна. Ас хьехар до шуна, хӀун дан деза. Кхетий шу? Досье хьаяллийти. Метта хӀара мотт духуш вара, телефонный переводчик еш вара, хӀара вара, хӀокху болх хӀара беш вара али. Цо мел бун болу болх, запись хьалха а тохий, чигатарг ваха вай. ХӀума де шуна, и веш вуй, ой, Финляндия ю, Швеция ю, цо и цӀоган тӀера а лаьцна. Шайн белло вац, ваха а дӀалур ву шуна, передать вийр ву шуна, шайна веза. Эти, цхьа нах заблуждение а эгӀош, хӀокху палмалелие. Эти шу. Нийса жоп делча, ахь къам дуьхьал дера долу дела. И так вот вопрос. Хила ма-дезза нийса бусалба дин дӀахӀоьттича, зиярташ дохо дезий? Сори, что так длинно. Не зачитывай, брат, провокационно. Ва алейкум салам ва рахматуллах. Цхьа провокация. Ага. И зиярташ дохо дезий, дӀадаха дезий, цхьаъ шеца. Цхьаъ шеко яц цу тӀехь. И зиярташ Дела воцчунна Ӏибадат деш, Делаца накъост веш меттигаш ю-кх уьш. Дела воцчунна меттигаш ю уьш, цхьаъ шеко йоцуш бусалба динехь дӀаяха езаш. Уггар хьалха цига бусалба нахана дона и мохк беанчул тӀаьхьа, и мохк муьлха беанчул тӀаьхьа бусалба нах уггар хьалха кхидолу хӀуманаш далле дан дезаш дерг ду-кх и. Цу тӀехь шеко яц, оцу тӀехь со цкъа нийса жоп даларх уьдуш со ца лелла хьуна, суна ца хаьа хьуна нийса юкъерчаьрга цу жоп муха ло дан. Амма цхьаъ шеко яц хьуна, бусалба стаг хьалхаваьллачул тӀаьхьа дона, ша хьалхаваьлла волу латтана тӀехь цо Делаца накъост веш меттиг йитта йиш йолуш яц цо. И зиярташ, и бохург хӀун ду дона, и цу тӀехула йина йолу цхьа гӀишлонаш, и нахана цхьа таваф дай нах тӀе, из паломничество яр, и агӀонаш буй, уьш дӀабаха беза. Ша цига дӀавелла волу саг дӀаваккха веза ца боху иза. Каш ма дуй иза нона, ша ма-хиллара нона Ӏилита. Амма цу тӀехь йина йолу гӀишлонаш, кхидолу хӀума, и Ӏибадат дийр долу агӀо юй нона, иза дӀаяккха еза цигара, массо а агӀор. Оцу тӀехь шеко яц хьуна, а вуьшта ахь бохург, Ӏедало шена хене вала меттиг ца битарна дуьхьал ваьлларг вайца вац ву хьуна. Ишнага а вайца ву хьуна, балхара дӀаваьккхича аьлла, дӀаваьккхина аьлла, дарверг вайца вац ву хьуна. Вайца ву хьуна. Муьлха бахьанца оцу Ӏедална дуьхьал ваьлли, и бохуш хила мега цунна. Амма и царна дуьхьал мел ву, иза вайн накъост ву. Уьш дӀатетта оьшуш бац нишан болу нах. Хьо агент винарг хьуна хаа ца хууш, хьох винарг агент. Хьуна хаа ца хууш, 90-х годах дуьйна дӀалелаш волу Темишев вуй, цуннах агент вина. Это. Шоьх агенташ йинарг мила ву хьовсий, шайн коьртачу жима кегаш хила ас аьлла долу хӀуманна дац, ойла а йойла, хӀума делаш дац. Миро, Ибрахим, ас ют баьхна хӀума бала, Абу-Кирилл. И YouTube чуьра ас пайхамаре гӀишло яц, пайхамаре, прямо пайхамаре указание ю шуна. И кашнаш тӀехула гӀишлош ма е аьлла. И пайхамаре гӀишло йити, юхо еш, пайхамаре чуьра тӀехула. Гайта, Ибрахим, пайхамаре. Хьажа, Вендетта, хьажа, Ибрахим, хьовсийша, ца хаттар ду шоьга. И видео зерча дохо деза аьлла, тумсош аьлла, цхьанна ЧГДРК тӀехь, церан подсказка цхьанна гина. Ага, цхьанна меттехь ца гойту. И хӀунда ца гойту цара? И хӀунда ца гойту цара аьлла хеташ? Просто хӀунда ца гойту? Ма чӀогӀа ларвеш ву, вуй? ХӀинца и цо гӀишлош йохо еза бара, нис вуй, бусалба динехь, нис боху цо. Пайхамарс аьлла, и шайн кешнаш дуй, царна тӀехула гӀишло ма е. ХӀокхара пайхамаран тӀехула йина гӀишло гайтахьа, Ибрахим? Суна жоп деза, суна жоп деза оцу хӀуманна, и хӀунда ца гойту ЧГДРК-но? Ас тӀаьхьа яйтина YouTube гайтахьа, Ибрахим? Гайта, бисмилла. Пайхамар хьадис ду шуна, цу кешнаш тӀехула гӀишло ма е аьлла. Кхара пайхамаран тӀехула йина база хьовсийша просто. Ибрахим, аракхоьссина моьтту суна. Метта хелла ара, жинаш метта долу Telegram. Жинаш метта дойр дуьйна кхе, собар де хӀинца. Ӏуьйранна са хилла хӀинца. Шу лелхаш бара, дӀакхехьа йолийчарна. И шайна хьажа луучунна хьадис ду шуна цу хьокъехь пайхамаригара. ХӀинца Ибрахимас дӀахӀоттийна шуна ас хӀинца. Ваха канал чу йоуьйту шуна. Чарчаш тоху. Ялсамане яц хӀинца вай чу кхоссийтар-кх ас, аьлла, юкъара ялсаманехь муха ду иза, юкъа кхоссийша юкъара, 2-3 минотехь лаьтташ хуьлу иза. Вай ялсаманехь муха ир ду, эмкалш хоьхкуш ду иштта. Юкъара цхьацца юкъа йиллина, ялсамане гайта кхаьрна. Жима деладала хӀума хир ду шуна вай. Юкъара баха шай, дистхуьлуш юкъара чу кхоссийша. ХӀинца кхаьрца цкъа и пайхамариг чурт каш дац цу тӀехула йинарг гайтина вай. И дӀаяккха еза ший хоттар ду вай тумсога. Хьаькхна. Футурология 1 аьлла, эттӀехь ю шуна, дуккха самукъане хӀумаш ду цунна цигахь. Ялсамане юьйцуш ду, юкъе дин дуьйцуш. Велумаш ду-кх цигахь. Не, нохчий зераш дӀадаха дезаш ду, нохчий шайн иштта, шайн беза хетачу нахана тӀехула йинарш. Пайхамарний, цуьнан асхьабаш, цуьнан зударш дац, цуьнан наложницаш, царна тӀехула йинарш, иштта бизнес йина латта езаш ю, хӀокхара дӀа а бовлуш, мотт хьоькхуш. И наложница ю, и матталлаха ю, и мила ю, и цуьнан хӀу статус ю, наложница ю, Магомеди хилла. Ӏайшата матти, мусульманера право. Цу наложница мила ю те, и цуьнан хӀу статус ю, наложница дуй? Не, иза ми ду, и цу со вопрос, и телевизор чохь, и хӀунда ца гойту цара? И хӀумаш дукхар дечарна. Да, Ламаев хӀунда ца гойту, нохчий дайша луьйш ву. Турце хенахь йолу зукар деш, мовлид доьшуш дохьа, яам хьалха ма йилла, дас бахахь ма йилла бохуш. Иза хӀунда ца гойту? Зераш даго деза, дохо деза бохуш. И хӀунда ца гойту? Бахаш дац, это нохчий приветствие яц бохуш. Да, даже церан запрос ещё призывы к терроризму, к экстремизму, разжигание межрелигиозной, межнациональной розни юкъе. Цхьа нехан тешам бац, цу тӀе кхийдама. Они могут запросить шведские спецслужбы, да. Чувствую верующие, юкъ задевать деш. Да, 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 да. Они могут запросить через спецслужбы Швеции, чтобы вот хлеборезку. Юху, ЧГТРК хьаькамаш бац, лакхахь берш, цаьрга боху шуна, хабар дӀатухур ду аса чуьра. И халкъ кхоьллина болу агенташ бу дац беш, ЧГТРК-но арахь дац, полностью сдавать беш. И шуна хууш беш бу кхара дац или бац? ХӀара хӀун бийр бу аша лелош берг? Ма байтара халкъ кхиъна болу агенташ дац беш. Главный агент гучуваьккхина, и ду и шайн дерриге и паника мичара хьайогӀуш, да? Я, я. И цӀога дац, дӀагӀадлуш бу дац, и И главный агент ниццехь пляже а вег мацци. Деру. Деру. Гучуваьккхина, дарбала, Цунна гучуваьккхина. Муса, тебя суд подаст бохуш, цунна это анти хӀун аьлла вера, чу кхиссина. ДагадогӀу, ламан хӀу. Защищать ваьш, да, Муса. Представь, ой, аре, лама Ӏовдал бу, ала. Ницце вочена, ницце вочена, цик болчаьрга бац иштта. Атеиш бай бохуш, призыв еш бу, из вообще. Пляжехь хуьлу бари Темишев, ницце вон, салхо иштта пляжехь хуьлу бари Темишев, галар аьлча, тахь туна эт. Хьовсур ду тхо аьлча, ца оьшу Ӏад и хьаьлла. Галар. Пляж тан хир йон бара. Важа ма яри, цхьа шелари хӀума ма яри, пляжа ю шай бохуш, гойтуш бара. Эс пляжа цхьа Ӏаьржа тӀе аш тир йогӀуьйту хьажалахь хьайна, да, дика дӀасахьош хилла. Хьо шнир ялх ца йича дац ца яхь. Ас мел даьккхина дӀахоьцур долуш ву-кх со Ӏедална, дац хетий? Хьо шнир. Цхьаъ проблема яц. ДӀо цӀа яхча, цӀахь ахь мел, кхузахь мел агентурас даьттина йолу шу хӀумаш юй? Хууш, ца хууш ца хаьа суна, ламман вай йина ца йина. Оцу цӀера хьо замдиректор ву бохучу ваза даьттина ю кхакхера агентура, полностью Франция яга. Хетий? Оцу ваха вовш дойла, ба, я. Дел да, ю? Дел, ой, ши ас велла, ши ас лично велла ву, хетий? Ши ас велла ву, да. По сценарию надо вот просто цхьа а прогадаться где-то. Ши боху, да, ши каба педе, да, ца у ша даш гуч бор бу, ладулин дариза. Каба те ца де. Ари, сами посыпятся, Бог. Ба, ой, единственное. Да, и дальше, да. Дальше. ХӀинца шаьш, и те ца хӀуду хӀуш кхет ца кхет, и шаьш, и маӀар тӀе бевлла нан шайх муьлхарг бу хаийти ван, интересно. Ас Аллах, ас Аллах хӀух бахьа ван. Айла, ламан ву. И коьртачо цхьа жим и кекаш яла, да? Цхьа жим ма яла, жим вала, жим вай рели шо была. Ламан ву, ас приманки мет Аллах хӀух лелаш постоянно сайн киснахь Мухьаммад сан. Дела, дукха дальний это, да, и оз ву, да, вай, и съезд ву, вас, и дахаза, боппа бу, зали вош бен. Сан юха хаттар ду, ламан ву. И видео шун ца гойту кхари, зерча даго дези, ну. Хьажа, ша дигги хабар хилла ду. И видеош цара гойтуш яц. И видеош цара оцу, мой са, мел шен мерк аьлиятарх, и шен лички чу кхоьссинарг блокировать веш. Аз нехан сан къехкаш бу уьш иза видеош ях. И спискаш цара слить йина. Кхетий, шариатский судьяшкахь хилла йолу и шайерге и движение яц, и приговор шайерге слить йина. И слить йича, и суна ца уьш хьенкар гӀур ю моьттуш слить йина те цара, дац? Или просто паника ялийца, цигахь дезинформация гучу ма ялийша, варт ду, иза юкъехьа, бакъдерган юкъахь, короче, иза юкъ хьарчо дагахь, кхин цхьа нах ма бой, короче, юкъ бой, иза ва Ӏовдал хилла вай, уьш опубликовать йинехьара, цхьа нахана бала а бер болуш, юкъ цигахь яйеш, короче, юкъ фильтр юкъ цигахь чекхъяхиеш. ХӀокхеран и дезинформаци чекх ца яьлла, иза новкъа ду хаза нехан сан дац, шаьш слить йина йолу. Но хӀинца и маӀар бац вар, шайна боьллина болу, и муьлхачу крючок тӀе боьллина, и хьенан крючок тӀе боьллина, хӀинца шайна гӀуш ю, ойла йир ю цара хаза нехан сан. Ем мегар ду хӀинца-м. Ас анти хӀу яра иза, генетический брак хьалха государственник яра иза, оцу канале руководителега хаьал хӀума дӀааьлла, ас хьо вахьаш волу кхо шо ду хьуна, да, цхьа. ХӀинца ас хьо, со мила ву хьоьга дӀааьлла хьуна, юха боху хьуна, дика ладогӀалахь, ас аьлла хьуна, хьоьга сан сарчаш ду хьуна, ас сарчаш дахкийтина хьуна. ИбрахӀим, эцу пайхамаран тӀехула база гайтиш вай гена долли. Тумсо, шара йохор ю эр дарий те, шара йохо еза. Пайхамар хьадис. Буту сабо деза, интересный момент кхуза. И до, и цо сдать веш так до вай шун, хӀара вацар. Арцуев са, муслим, антитеррор аьлла, да, ша ца галваьлча хацу цӀе яккхарх цо, дуй. Иштта хӀара сдать бойна, генетически, государственный аьлла, да, цо вукху, вокху, сдать бойна, хӀара муьлхачу дика ялечи, олан хачи аьлла, вай кара ма ю инзу, вал меттиг йоцу. Собар де. Дела реза хилийла университет хьахийна, ламан. Дела реза. Ма чӀогӀа гӀуллакх дина гӀан хьуна цо, ша хӀун до ца ву. Он генетический, а цо уже цӀе фамилия ю. Кхетий шу, ар уже, тут уже генетический атеист, да, террорист боху, дӀалаьцна гӀуллакх долуш дац кхуза уже. Миш, хӀинца шаьш мича Ӏоттаделла ца хаьа. Межидов ари, Шелар, Шайл Межидов. Шу стен гезар ю бохур ду-кх аса, шайн стен газа ю, цунна тӀера хача а яьккхина, нохчийн зударшна цо дийцина, къинтӀера довла, тхо стен газа, тхо тӀекхоччехь дацара, оха къинтӀера довлар доьху шуьга ца бохуьйтий шу, мел йолу Межидов. Шу чӀогӀа кӀентий ю-кх шуна. Легдилин таппар дӀатийначу стага, дистхила, дистхила хӀинца. Дика бу дара уже, дӀалечкъа, лачкъа хӀума, да, да. Сийсара чӀогӀа шаьш къа дедина хӀара канал вай ю бохуш, чохь къамелаш деш бу баху, со вообще. Хьаяьккхина, яьккхина уже. Знамя хьаяьккхина, хилла мусо хьаяьккхина. Сийсара, сийсара. Иза да, мича вала иза, адрес дитиний цхьаьнгге? Собар де. Адрес хила ма деза, мича вала иза, дац? Дац да метке, адрес даийта, дика дара. И ангелхи ю шуна тӀетесна крючок, дац, кхетий шу? Сийсара, зама хӀун бара, ха, Абукари? Хьуна 200 тысяч долларов деллера. Хьо через Ибрагима Закаевна тӀекхача вогӀуьйтун вацара. Хьо Мартан да 200 тысяч долларов делла. Через Ибрагима Закаевна тӀекхача вогӀуьйтун вацара. Запутать ца гӀерта, ша гучубаьхна агӀор запутать ца гӀерта, гӀело шу. Ша шу дина хууш ма дай, ша шу дина хууш ма дай, къа. Уже тӀехкхиъна, тахана къа а лум, цхьаццана сообщение яхьийтина ас, да. Это, дӀакхочур йоцчу. Да, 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 бо через Ибрагима Никархо. Через Ибрагима Никархо Закаевна тӀекхача вогӀуьйтун вара ша шо, бо 200 тысяч доллар де. Первый хӀун боху, ха? 10 тысяч боху. Оцу боху коьртан дика моник придурок, 10 тысяч доллар худа. Ваша ма ца йо бо, бета, хьо хуьйцу. 200 тысяч ала я таржа, бо та. Дийнахь 1000 евро доккхуш ву-кх со, дийнахь 1000 евро доккхуш, боху беш ву-кх со, дийнахь, цхьана дийнахь. Хаала. Хьо мила ву ца хаьа суна, хьо цхьа жимма нисвалар дика хир дара, ну, Дела реза хила хьуна ахь бинчу балхана, хьегначу къаьмна Дела реза хила хьуна аьлла дара суна хьоьга. Цо Дела реза хила боху, мила ву хаьа хьуна? Ас хӀинца цара секци чекхъяьлча, суьрташ, Россия за экстремизм, терроризм лоьхуш мудак. Имел чӀогӀа даттавир вири, ламан гӀо, имел боьза даттавир вири. А элла кудар ца через Закаева, на Закаева, цунах ма ца кхийкаш. Сийсар, сийсар чу веана цхьаъ, Ибра. Хьо хьайн гӀуллакх чекхдаккха вогӀуьйтун вацара шаьш, бо, хӀун гӀуллакх ду, во. Через Ибрагима Никархо Закаевна тӀекхача 10 тысяч доллар делла ша. Ах, бо, 10 тысяч доллар, хӀун йо, коьртан дика ма, 200 тысяч ала ятар ша, бо. Короче, со хьоьгахула Закаевна тӀекхача, вуьш Закаевна тӀе ца кхачало, со хьо юкъахь ца волчу. Через тебя тӀекхача ваийтинера бохуш. Иза-м и ду, Собарна, хьо хӀунда кхочуш ву Закаевна тӀе ца кхийца? Хьо хӀунда кхочуш ву Закаевна? Ца хаьа, и ду-кх хӀун дан кхочуш ву, и ца хаьа. Патрушев цуьнан прямой связь йолуш волу, цунна тӀе бахьа? Не, хьан хӀун гӀуллакх ду Закаевна тӀе кхача вообще, Закаев? Ца хаьа суна. Ибра, кхин самое интересное, хӀун ду хаьа хьуна, эфире вахо шен. Короче, Вендеттин и муьшкаш гӀоьртинарш бац. Царна Дела реза хила аьлла, уьш датта биккха гӀерта аьлла, баха-баха, дац? Это эфире, баха-баха. Представь? Дела да биккха. И ма бе ша, агенташ, дац, оццул Ӏовдал ма хила. Шоьга цхьаъ дайта а дойту хӀокху лелаш йолу акхарой, шоьга боху шуна. ЛадогӀалаш, чохь ю шуна церан. Маршо аьлла, чохь кана, YouTube чу кхоьссина шуна царна. И боху бина шуьга, шоьга цхьа хӀума де, де баьхха, хӀума а бохуьйту юха. Шу Ӏедало цӀоган тӀера лаьтташ дац, кхин шу кӀел дахийта, кхин кӀел дахийта, шуна Дела реза хила боху шу. Кхунах хӀун хуьлу ца хаьа, шуна хаийта боху шуна ас, ас бакъдерг видео мин цу тӀехь ца кхиъна. Цхьаъ Гилаевер пидорас ю шуна, юкъахь ерг. Важа Киришкаевер ю шуна. ХӀара ши пидор ю шуна, кхара, хӀара биттел, кхара, суна просто Шуна хаийта ас хӀун боху. Просто так хӀума дац. Сан доьзал бац, сан доьзал Ӏаш болу метте оьхуш, суьрташ дохуш, снимать еш. Сан машенан суьрташ дохуш. Хетий? ХӀокху ахча ца делча лелар йолуш пидор, ший и ахча ца делча лелар йолуш пидорас яц хьуна ший и. Цхьаъ Россия, киришка ислам. Цхьаъ за терроризм, экстремизм лоьхуш пидор ю шуна. Важа пидор Гилаев ю шуна. Это Гилаев Адам. Ас зачитать йира кхана, полностью официальная вендетта, хьалхо зачитать йира. Всё-таки цхьа аутист вала, цхьа вале, что тупняк, мы, что. А примерно хен ези эл эсчинг. Со балхте и 30 до 14:30 работаю, с паузой с 11 до 11:40. Да. Ибрахим, микрофон летто. Цхьа евро-доллар, цхьа уй, бохуш, цхьа хӀума язъеш, цхьа хӀума. Ибрахим, ас дӀа, микрофон леттера. Хьо телефон тӀе дац, хьо канал чу нах буй, цаьрга хӀара веаний, важа веаний бохуш, дац, Франци, хӀумаш ма язъяхьара аша, дац, шун бала хир бу шуна, ма язъе шу чу со, хӀума, вайчаьрга бах шуна ас, дац. Ас хӀун боху хаьий шуна? Шаьш соьга Ӏаддилла 200 тысяч доллар бара уьш. Дела, новкъа ма хир дацара суна, бакъдерг дича. И хьаделла аьлла соьга, со хӀун дан ваийтинера ша, собар деш. Шаьш со ваийтина хьуна, со гучу хӀунда воккхуш ву аша? И дийца йиш ю шу. ХӀунда, хӀун бахьана ду шу со гучу ваккхар хӀинца? Аша ваийтина шаьш боху со. Со-м шу послать дина хьавеана ву ша деш. Шу тӀаьхьара йойр йоций хууш, хетий? И кехаташ гинчу уьш дешчул тӀаьхьа кхийтира со шу тӀаьхьара йойр йоций. Аша дӀа а хьежош догахь, хӀаллакбеш буш буй тахана, балхахь мел хилларг. Хетий? Но хӀун яра, жалко яхьа цигахь гулбеш, отметкаш еш, дӀа а базош, аша балха дӀаваьлча аша гучу ма вац. А тем более со аша балха дӀа ца волчу биъ баттахь, ас со ларвайтина шуьга, леха а лехийтина. Ца лехийтина ала? Дела возло лехийтина. Шу сан кора кӀелахь, гӀалахь Ӏаш долуш, сайн чу а веана, ши буьйса яьккхина дӀавахана со. Хеташ, а? Иштта гуш ву со. Кора кӀелахь ларвеш волуш, цӀа а веана, ши бутт баьлча почти. Чохь ши буьйса яьккхина дӀавахана шуна со. Шу лахийша кора кӀелахь, шу хойшина Ӏаш волуш ларвеш. Иццал тӀоххал дӀахилла ю со, суна шу даьӀна. Границах ара волчун охьаюьллуш, чу вогӀучун хьаоьцуш, шиъ до, нер дӀатухуьйтуш яц, и эрс а диканиг. Чачмаш тухуш яги и. Дийна аша со угар вацара, цу керта шайн нир эцчи. И а хаьа шуна. И сан да Ӏа къийнехь со цу керта вогӀуш вацара, и а хаьа шуна. Ша дерг хаьа шу, мила ваийтина аша, мила ваийтина аша, хӀун 200 тысяч доллар. Хьан дийциш? Хьан дуьйла, хьан дуьйла, хьан дуьйла, массо хӀума хьан дуьйцуш ма ду вай. Ну, бакъдерг дийцича, Салахь, хьо проститутка дуй? Ну, хьан молла боху проститутка дац, хьан подопечный? Цо нехан елла йолу зудчунна тӀе къоьллина цӀе ю, и цӀан ян езар ю шу проституткаш. Сан тайпана, суна а, сан тайпана а аша тӀе къоьллина цӀе ю, и цӀан ян езар ю шу. Аша и юха эццалц. ХӀора дийнахь цхьана моллига телефон туш, аса хӀора юьртара цхьа молла опустить веш ву шуна. Муфтияте телефон, Салахь, хьан замаш, хьоьца болх беш шу гӀовш етталуш, шуна ас шу хӀоранга телефон етташ, бусалба динехь муха ду иштта гучуяьлча, шен десте дӀанисваш, гинера тхойшинна шиъ бен вац, кхин маса тӀе веза бохуш иштта. Ас хеттарш дийр ду шуна дин дой, ас шуна дин Ӏамор ду. Шу пайхамар боху стеган яц, цо виъ таг или бархӀ зуда еза аьлла. И сан юьртара, и со бакъдерг дийцича, кхузахь уггар йоккха шу проблема хӀун ю хаьий шуна, нана боккху бид. Со Европехь волуш яьллина, со Европехь волуш елла ю сан десте. И бу шу нана боккху бид. Иза юьртарчеран шу, иза Нохчийчохь мел волчун нир ихчи, шуьга и цӀе ца кхоллало суна, иза елла йолу зудчунна. Представь дай шу мел бидла ду. Цундела ас шуна юха а тӀаккха совет ло. Кхана Ӏуьйранна исс даьлла, и пидар юй аша къамел дайтина, охьа а хаий, и зудчун цӀерачаьрга къинтӀера довла. ХӀара те газа ю, ХӀокхо доцург дийцина. Сан тайпа, тукхам къинтӀера доккху аша, тӀаккха со Ӏад ву шуна. Вуьшта, каждый, ас йогӀу тӀаккха боху, Салахь, хьуна тӀера дӀаволу. Сан юьртамол боху, Тегаз ю, ас хӀора юьртамол, сан шичи тунда ву шуна. Суна иза Тегаз ю. Сан ден сунда и валахь, сан ненан да хуьлу шуна. Суна иза Тегаз ю шуна. Сан ден стунда валахьара яра суна иза Тегаз, сан шичи стунда хилча, сен ца хуьлу шу суна. И сан да валахь, юкъа суна иза Тегаз, юьртамол. ХӀунда аьлча цу дин чохь яц ши копейка мах а бу, хӀора хазо. Аш, адам ца кхоьхьу, проституташ. Юха чу а ваьлла. Видео ца гой, Божий день, аш дӀа а хетош. Аллах хьо мег, хьан вашан, юьртамол, хьо мел. И шу къамел де ази, цунна хӀара кӀант кхунна дас Тегаз ю, хӀара ша, хӀара кхунна кӀант тайшан Тегаз бохуш. Аяташ далош, хьадисаш далош, шу пайхамар боху Тегаз ю, цо хӀун аьлла гойтуш, ас каждый божий день видеороликаш йохур шуна. Телефон еттар ю шуна молланаш. Юха ас тӀаьхьенга тухур ю телефон. До сан доьзал нани, цу юьртахь йолу Стегази хьо, районный муфти хилла йолу. Хьо шнир хӀун деш лела шу нехан тунтхошка оьхуш, шу йоӀ-м яц ишнаг бохуш. Со ву ишнаг, со. Со шу Аллахе дӀабаьшшаг ву, галанчожий тӀерло ву со. Шу маца гина цӀа, представь, хӀинца со чохь ву, раз а сан уьйтӀа нах баьхкина. Иштта, короче, шу нойцошта, ша Аллах вешаш вац боху пайхамар, иштта Тегаз ю боху. Хьан йиша-м яц ишнаг. Пошёл ты нахрен, эр дара хаза. Вала, вала, цу нахаца листа, сан йиша хьайна олуш хаза, тӀаккха цхьаъ дуьйцур ду шуна. Сан кӀетӀа дӀаяьлла нахрен, оьккхур яра хаза. Со вуьйр вала. Ну, тахана нах Ӏадийна бу аша. Ас ца боху шуна сайн доьзалхочун нани, сайн цӀерачаьрга ас хӀума ца боху. Пока-м ца боху, пока. Но цара сан нахаца делла гергарло хӀокху дин тӀехула дӀахадош делахь, ас сайн тунтхой нах яц боху шуна. Сан ненахоша соьца хӀокху хӀара дерьмо ю, Ӏарбой, кху тӀехула соьца гергарло дӀахадош делахь, сан ненахой нах яц боху шуна ас. Сан дехой буй, тӀерлой, цара соьца хӀара дерьмо яц, хӀара Ӏарбой бичаш, цу тӀехула гергарло дӀахадош делахь, сан тайпа а нах яц боху шуна, сан юьртахой, сан накъостий, сан шичой, сан мехчой, суна мел, со хӀинца вовшаш соьца накъостал мел лелийнарг. ХӀара дерьмо яц хӀара Ӏарбо, кху тӀехула шу соьца юкъаметтиг дӀахадош дуй, пусар хам бац шу. Ши копейк мах яц шу. Нохчийн дайш, нанош динаш тӀехула гергарлонаш дӀа ца хедина. ХӀара шу боьрша а те доцуш долу дин дуй, шу аьлча-м нийса дац, шуна тӀетесна долу. Шуна-м дин хӀун ю ца хаьара. Ламаз дичахь бусалба хӀуманаш юьйлу лела шу ша аьлла дибил. И гезари бахьана долуш ву кхара гергара нах кхечарна тунтхошка хӀума бан оьшуш дац цара гезари бахьана долуш. И хан, и хан. УьйтӀа а оьхуш, къамел дина. Ас цундела, иза накъостий тобара, дика элира, ас и уьйтӀа йогӀунаг и пидар. Ас цун тунтега ас телефон тоьхна. Хьан верза? ХӀара, хьан нуц вуй, хӀара пидар, хӀара молла йогӀу, хӀокху хьажахь, хьан нуц йо боху пидар йи, кхин хӀара муфти яьтти, хӀара суна хӀу цӀе кхуллуш бу хьажа, со Европехь волу ишша ду хьуна, со елла йолу десте, соьца лелла боху, суна тӀе цӀе кхуллуш хьуна, хьан нуц боху пидар йи, ша аьлла муфти, ас цун тунтега телефон ца еттий, со таг вац хьуна, ас цаьрга ца даладахь. Ас и хӀоранна чу ца кхачадахь царна. ХӀоранна чу. ХӀара гезари, не, уьйтӀи, кхерамаш ду, кхерам тос. ХӀорш ю гезри, не уьйтих йолу, хӀунда аьлча доцу хьан шен ахча масеца де аьлла йолу зуда яри? Зуда вахай. Цунна улле майра вахай, и майра таг вац. Шен зуда саца ца луш, тӀаккха юьрт гуллел. Юьрто хӀара нах цхьана нах яьртий, хӀара боху шуьгаш дуьйцу, иза дахана хала хуьлу. ХӀара юьртахь собрание йолу нах юй. ХӀара эца зудчунна тагана уьш хуьлу, уьш яц нах. Эти, хӀинца и молла лерий, не, уьйтӀе вехаш йолу, иза нах яц. Цунца вай кхечера бехк бац, и нагрузка ловш болу. Царна кхечарна вай бехк буьллур бац. ХӀара хӀума шуьга ду, Ӏедал, участковый яц. Цхьа ма алита, ветеран. Цхьа ма алита, цхьа ма алита, цхьа ма алита. Цхьа ма. Юрт молла ю боху проститутка яц? Юрт молла ю боху проститутка. Добр день, дӀайина сан наушник. ХӀинца хезий со, хезаш ма вуй? Хезаш ву. Юрт молла ду боху проститутки, начальник полиции ду-кх. Короче, хьехам беш бу хӀорш. ДӀовш мел дай, представь, де, хьехам муха беш бу, дӀовш мел дай, хьайн цӀийнан да ве. И хӀун де ду хаьий шуна, хӀокхара спецопераци цхьана дийнна йина ю шуна. ХӀокхара со волчу адрес снимать деш, уьш бохкийта де дуй, Макаловар, шаьл пидар я, шаьл кучке. Цу дийнахь со ведда лелаш ву, хӀара суна уьйтӀахь снимать дина, едда дӀайогӀана. Сан уьйтӀе неӀ ца тоьхна кхо. Вай кхоьллина Дела вур ву со чохь балха а ца воьдуш цуьнга хьоьжуш Ӏаш. Цо соьга аьлларг а олу ас шуьга ма-дарра. Ша дӀа а веана, хьо вен а веана, хьан дакъана тӀе хьан зуда таӀор ю бахара шуна цо. Аша вайтина муджахид вуй, Аллахьан лом дац, шайн бусалба йиша таӀош ю кхо со вен а вина, сан букъа тӀехь. Цо дина къамел, сан и чохь ду, шайн цара следствие дӀаер ю, ас пока просто и чу ца кхийса. Кхайга дӀа, ша и дийр ду аьлла, гори буту, иза нахала ваккха везар, ох, чохь, наха. Ву, ветеран йина, шайга а йина лаьтташ ю. И вай шай, ас боху, хӀун ду? Мел волу нохчи вари? Кхайти, цхьа а ма ду, и нохчи хаху, ши цунна дитниг вари, и нохчи ва. И хӀума дийр ду бохуш, нохчо кӀел мел волу таг вари? О, Буданов, хьан муха дийцар, иштта вай нохчи юкъехь, хӀара хӀума дийр ду, важа дийр ду ша бохуш, лелаш волу таг вари? Ас-м кхин цхьа а ма, кхин тӀетухур дара ас. И кхин тӀетухур дара ас. Сан доьзалхочун цӀе ненахой буй, цаьрга эр дара ас. Сан тунтхой уж бац уже. Шуьга эр дара ас. И къамел деш ву, шу бусалба ваша вуй, шу соьца бусалба дин тӀехула гергарло дӀа а дош далахь боху ас. Шу бусалба ваша вац Аллахьан лом. Со боьха хӀума ю, со Аллахьан хӀара динарг ву. Шу бусалба ваша са, шу йоӀана деш ду важа. Со вен а вина. Тунцхош тӀехь дац, Ӏадбитахь, тунцхой. Не, ас и ца бо, вообще бо, не, аса кхузахь дукха хӀума ду, кхузахь цепки ду. Аса-м и къамел мегаш долчу, и шу бусалба ваша ву, со иза дирмон реза воцуш волу, со боьха хӀума ю. И хӀума дац, хӀокхе пайхамарс лелийна ду и ветеран, хӀокхе пайхамарс чу лелаш, боьрша нах багӀа а бо, нехан зударий теӀа бина, нехан бераш теӀа дина, кортош баьхна бераш, гарш баьлла бу бац, кӀелахь а веш, кортош бохуш, йолаелла пийдар ю кхе пайхамар. Иза суба хайо, и боьха хӀума сацера, хьуна хьан тунцхош тӀехь дац. И боьха хӀума сацерна, нохчо кӀа яьржина йолу и боьха хӀума сацера, нохчо тӀехь ду. Къонах нохчи бу и, мила ю хаийта, и сацера. И да молахь сацайир ю, цуьнан меттиг. Хо итар ду, видео чу кхуссур, ас кхин цхьа хӀума боху. И сацера вай тӀелоцур ду, да молахь. ХӀокхо и адрес шайга снимать дой, Макалан дӀайойту, Макалас цу 4 сахьт даьлли. Со хӀун ала гӀертара? И шайга чу кхоьссина. Со хӀокху нохчашка обращение гӀертара. И деза со вай тӀехь ду шуна ала гӀерта, шу суна а ду, кхечарна а ду шуна тӀехь. ХӀокхунна тунцхош тӀехь дац шуна. И хӀунда аьлча именно хӀара вахчун кхечарна а дийр ду шуна цара, иштта кадаьлча. ХӀара цхьа бутонан тӀехь дац шуна и дов. Кхечу кадаьлла, кхечу зудчунна хьанна а дийр ду боху ду шуна. Нохчаш тӀехь, хӀара гезар юй хӀокху нохчашкара хӀун дийр ду шуна? До Сирехь кхаьлла лелийнарг ду шуна. Нохчийчохь хӀинца цара-м дӀадолла вай, хӀокхара нохчаш дийр ду шуна. Нохчий зудчунна, церан йоӀашна. Кхин цхьа хӀума эр дара ас, ветеран. И шадерг а, и дӀадо юха, и суьрташ хӀумаш хьакхуьссий, короче, вац кхарна, ша мичахь ву, цо ас боху, неӀаре веш, неӀ то ца еза. Юха ас доьзалхочуьнга телефон туй воккхул, Дела, иштта положение ю. Ас уьш массо а валахь, ас и шина дӀакъежор бу, ара а ваьлла. Ас уьш дӀахьовсабо Аллахе, цунах барделчо. Со чувуллур ву. Не, со алита утра. Ас бо воккхо доьзал, дӀатуху Ӏедале телефон. Иштта уьйтӀа а баьхкина, снимать йина хӀумаш йина шаьш хьо хьуьнан юкъахь лаьтта хулар вуй бохуш, цхьа къамел еш ю. Суна просто шуна хаийта лаьа. Аса сайн хьераваьллачохь, не рассчитав силы, ас уьш дӀакъежахь, суна маста яц иза пидарш тӀехула чохь вала. ХӀара нах аша совцабо, я дада ша совцабо боху, хатта, хаьхкина, хьабаьхкина, хӀун хилла. Вас боху, иштта со тахана бала а ца воьдуш, Ӏийнера хӀокхо ша хьавеана, сан зуда а ле, со вен а вийна, сан дакъа тӀехь, сан зуда лелор ю аьлла, иштта хьоьжура, сан неӀ ца тухуш, Делан дуьхьа ца тоьхна цо сан неӀ. Вай кхоьллина Дела вара ца ваьхьа и сан неӀ тоха. Ӏуьйранна 11 даьлча суьрташ даьхна, дӀаваханара, суна хаьа ма хаьа цу уьйтӀахь мел хьакхета положение. ХӀокхо сурт даьккхича, аттений хаьа суна уже цигахь мас даьлла, эй, придуркаш. Ӏуьйнна догӀу дуй, цуьнца хаьа, малхца хаьа суна цигахь ахь мас даьлла сурт даьккхина. Плюс-минус 15-20 минут. Суна сайн уьйтӀе йовза, в отличие от вас, дебилов, блядь, со Ӏовдал вац. ДӀа а, блядь, цара ша цхьаъ вохуш вара, хӀорш цхьаъ а вац веанарг, масийтта ву веанарг, дон машена чу цхьаъ йоьлийла лелаш, пидар шайн пайхамар санна ямартло еана, нир оьхуш, и яа ца яхьана, со ара кхайкха ца яхьана, дӀаяхана. ТӀаккха юха суьрташ хӀумаш хьакхаяйтан, со хӀинца хьуьнан юкъахь хир ву хьуна, ас хӀун яздина дера, Дела, уже ямартло ян гӀерташ буй хаьа суна, хӀунда аьлча уьйтӀа а веана, ша танк хилча. Суьрташ ца дохуш, танк, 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 аьлла, неӀ тоьхна, эй! А боху, пайхамар пидорас ю боху, хьан уьйтӀа вала аьлла, уьйтӀа кхойкхур вара. Боху, аш шу пайхамар пидорас ю боху, ас боху. ХӀун дохуш ду? Суьрташ отчетан дохуш ду. Вуьш ше дохуш ду, суьрташ ца дохуш, сабар дел аьлла. Сан хьоьца дов ду, мостагӀа, суьрташ хӀумаш нахана отчетан йохуш, отчет дела. Ахча ма деза йоху дезаш. Цундела, ас хьоьца долу ду, хьоьца. Цундела хьоьца долу ду кхара, хьоьца иштта дел ду аьлла, шиста, хӀа? И нах гучу бу, Европа, кхузахь къе еш ю, цӀа бовдийта. Ахча Ӏатесаг Макалов ву, криптовалюта Ӏадаийтина доху, шнаришина. Европа къе езар ю, со ас накъост ду Дала мукъалахь. И дов хьоьца дац. Хьан тунца ваша ахьа дан дезаш дац и дерг. Вай нохчий дуй, вай нохчий ду хӀара. Нохчаш ду и. ХӀунда аьлча хьо цхьанна хьан зуда ца Ӏаш, массарна а шен кадала, хӀокхаьрга лелийна и. Сирехь лелийна, вай цӀахь. Ас-м цуьнга дӀаала запись ю цу тӀехь, хьаерза боху ас, дебил. Со-м боьха хӀума ю. И зудчун дехой, ненахой ма бу цара. Цара просто, блядь, тӀера хача а яьккхина, и къамел дӀахазахь, тӀера хача а яьккхина, кхо мер бетташ лелор ма ю, боза, шуьйра. Кхачийта гӀертар дийцар со, царна вай дов кхачийтур дац, тунцхошна, царна хала хила там бу, яки, цаьрга ца кхул дов вай и дов. И дов вай нохчашна тӀе а лаьцна, и мила ю хаийтина, юьхь цхьаьна ю шуна. ХӀокху юьртара ю шуна, хӀара ю шуна, аьлла, юьрта нахала яккхий. Хоуьйтур ду, чӀогӀа хоуьйтур ду. Вадийта везаш ву Европе. Шайн цӀа а ван, шен цӀахь бохь бийр бу цо, гучувер ву, эца Ӏедал мотт беттар ду шен. Кхузахь цуьнан Аринца тӀаьхьарий хӀу минаг шуна хаийта боху шуна, цхьаъ Гилаевера мудак ю шуна, важа Киришкаевера мудак ю, шиъ ю шуна. ХӀара шиъ йоккхатагица царна связехь ю шуна, йоккхатагица. Буьйсанна 3-4 даьлча, просто цуьнан связи ваьлча, шаьш и дина аьлла отчет йина, просто публикацеш хьаьнга яйтина. Шваль яц, разный официальный каналаш тӀе ца йолуш, Шваллиг яйтина. Шваллиг. Ю Дела реза хила, дац веш ву. Да, Дела реза хила боху, мила ву хаьий шуна? В России за терроризм, экстремизм розыске ву шуна кхара, Дела реза хила боху. Иштта Ӏаш бу кхуьш. Бу кху. Тунцвай, эца юкъе ма итт, хӀунда аьлча тунцваш деа там бу, ца деа там бу. Но цара хӀума ца юкъе Ӏуьттуш вац со, юкъе Ӏуьттуш вац, ветеран. Иц бусалба дин тӀехула, соьца гергарло дӀахадош берш, тунтхойн бала, ненахойн бала, дехой бала, лулахой бала, юьртахой бала, накъостий бала, шичой бала, суна иш нах ца хета боху ас. Бусалба дин тӀехула гергарло дӀахадош берш. Хечун тӀе лехтар нех, зудчун тӀе лехтар вуша хилийла ду. Хьо ца хилчи, мила хилчи суна новкъа ду, хӀунда аьлча со къастадо, и боьха хӀума ю къастадо. Тхан башхалла а йоцуш, Ӏаттийча, эхь долуш ма ду вара. Цундела хьан дов дац, хьан тунцвай дов дац, хӀара нохчий дог лозуш волу хӀума дуй? ХӀара гези йош гучу яхь юьхь, хӀара меттиг къе. Цу тӀехь дакъа лоцур ду-кх ас, хӀара цара къе дуй, ас гезана. И яц хьан эх езаш, и я дан йийца, ара яла я хьара йоцуш хьалтӀехкхий езаш ю мет. Цундела ницкъ бала хьайр де дӀа а елла, лаллийта дуй кхузара. Шен тӀе а йохьуш, шен гучуьра Ӏедал бакъ ду цо. ХӀара агент ду иштта, кхуза хӀара къе еш йоху нахана хӀара меттиг юй. ХӀора шайн дагахь цхьа вайн тӀехьа а девлла, вайн тӀехьа а бохуш, ма вац кхин, хьалха дуьдур вуш. ХӀара гезарш таллар дера вац. И дуьйр ву со. И кхин кхара хьадийцина, хӀинца чу йогӀуш йолу Межидов Муслим боху проститутка хьо дуй? Шу Межидовара шала шелара Межидов таг яц боху ас. Хьо тегаза и къамелаш деш лелийчул, ахьа дийцина иззиг, нохчийн зударш наложницаш дийр бу баьхахь, нохчийн зударий байа беза баьхахь, митинге а. Эц дешнаш я жоп дала дезар ду. Дела вазвара дезар ду, Дала мо. И хӀинца дукха ца Ӏаш дац, и хӀинца и ялхай йолуш, гора къамел деш видео гур ю хьуна, дукха ца Ӏаш. Ветеран, собар де, собар де. Нохчи, нохчи дац, гора хен, йолуш къамел гур ду-кх шуна, дукха ца Ӏаш дац. Я суьлшна, Ӏарбашна дуьйцуш дац кхари. Ӏарбашка ца бах кхари, суьлшка ца бах. Нохчи буй? Нохчи ду ар дуьйцуш, нохчи зударий бу. Хеташ, шу и ца хабар хила дац шуна, ша нохчи сий тӀекхийчу, ду, зудуш тӀекхийчу. ХӀара иштта жоп дала дезар, Межидов хьан дала дезар ду? А французский гражданство тхуна и башхалла яц, ца хуьйна, но жоп дала дезар ду. Ветеран, хӀокху хӀуман продолжение. ХӀокху хӀуман продолжение дара. ХӀора юрт мол вац. ХӀора юрт мол. Шуьга боху. И сан юртахь волу мол боху. Сан ненахой юртахь волу мол боху. Сан тунтахой юртахь волу мол боху. Сан юртахой уггар хьалха юьртара мол боху. Муфти района боху. Муфти республики боху. Шу хӀун дан дагахь ю? ХӀун дан дагахь ю шу? Иштта зударий буьйцуш шу лелийтар ду ма, нах, нехан зударшна тӀехь. Шу, собар деш, шайн пайхамар бохуш шнир яц, шу пайхамар боху стегаза. Иза шу Аллах бохуш шнир ву хьадаийтина аят хьадийш ду. И хӀума дуй, аша дуьйцуш дерг нахана тӀехь кхолла? Цхьа хӀума дуьйцур дара кхара, цхьа кӀентий буй вай, дӀакхелхина кӀентий. ХӀокхара лелийна дуй. Установка йош, хӀунда аьлча къамел дан иштта ду, дӀакхелхина кӀентий бац, дитан церан зударий бац, иш бех бара. Иза Хьуьнан юкъахь, ветеран, хьуьнан юкъахь по кругу, цхьа йоӀ по кругу оьхучу Ӏийна меттигаш ю-кх уьш. Вай кхоьллина де, хьалаьцна кариъна йолу цхьа йоӀ ша по кругу оьхуьйтан бара хӀокху шайлара муджахид бо тега езарий. Цхьаьна ца яьккхира ша, важа буьйса вукхунна ца яьккхира ша, хьуьнан юкъахь хьалаьцна бо. Ша цара массара хоьхкуш ю ша, вара-кх иза нохчийн йоӀ. Сийна цӀе елайо, Telegram. Яла сийна цӀе хьалаелла, дийца ца дезаш долу хӀумаш, ма дуьйцу я иштта. Короче, индекте положение муха ю аьлча, хӀо агӀор, цу вожа агӀор, хӀокхарна кхоьссина удочка яц, цхьа чӀеро кхаппули тӀекхетий хьа ца лаьцна, иштта хьалаьцна кхара, корш, короче, боьлхуш бу хьуна, короче, хӀокху агӀор берш, полностью. Ас юха тӀаккха боху, хьан дерзиш хӀара со ву, хӀара ву со. Аллахи, лом ду со, метташ Аллахи. Шуна хӀара бале дер ду шуна, чӀогӀа. Тхо, со цу дийне валахь а ца валахь, хӀокхунна тӀаьхье яц. ХӀара шу хӀора чу хьийзар ду шуна. Шу доьзалш, тхо доьзалшна хьалха корта охьа а таӀий, тхо доьзалш бохучу урамехула йогӀу йиш йоцуш лелар ю шуна. Ас шуьга ца элира аьлла дац, шу йий кху тӀехӀиттинарш, хьо боьхалла тӀе мел хуьлуш лелларш йий шу тегезаре. Шу просто шу доьзалш нохчашна юкъахь лела йиш йоцуш лелар ю шуна, Ӏад хӀунда ца Ӏа шу? Сен дуьйцу, доцург хӀунда дуьйцу аша, аша тхуна тӀехь доцург дийцчи, дерг дийцчи, шу пайхамар цӀанло. Хьадисаш дӀадовла итт чуьра, аьлча, тхан хӀу хуьлу шуна? А? Собар де, со десятечуьнца гучуваьлча, шу пайхамар боху говно цӀанлуш ю. Шу пайхамар шен дайша йоӀца вижинчуьра дӀаволу. Шен уггар дика накъостий Абу-Бакр Сиддикъ, иштта долу йоӀца вижинчуьра дӀаволу шу пайхамар, со десятечуьнца гучуваьлча шуна лаарна. Шу хӀу ю вообще, е? Шу хӀу ю, е? Шу ю тхоьга цхьа Дела вуьйцуш? Представьте, ладогӀа шена, хӀорш нохчийн къоман цхьа Дела вуьйцуш бу-кх. АллахӀ бохуш цхьа шнир яц и, шена а гӀо а доьхуш, и важа 47-я сура Мухаммад, 7-й аят хьаделлиш, помогите Аллаху бо. ГӀо доьхуш йоху шнир. Шу муьлш ду, ю? Цхьа хӀума ала гӀертара со. ХӀокхара лелийна долу хӀума сайна хууш дерг бац. И тӀемалой буй бен болу. ХӀокхара указани хилли, хӀунда аьлча хӀунда деш хилла хууш ду вайн. Церан цхьа къамел дан йиш ца лайта, царна тӀаьхьа тоха хилийта, цуьнан зуда нах ца елча, шуьйра хӀара ю бохуш, хӀокхара. И тӀемалой цӀа бехъеш кхара лелийна долу хӀумаш ду Нохчийчохь. ХӀара кадыровцаш лелийна ду шуна, гӀаскхаш, магадеш хӀунда аьлча, и хӀума расследовать дан. Суна хаьа, суна царна хьалха охьа а бохкуш ма лелийна, ветеран. Царна хьалха охьа а. Сайна хуу дела бац, хӀокхара лелийнарш хаьа суна, и хӀума, иштта и де аьлла хаьа, дийца а дийцина, и де церан цӀа бехъе еш ю шуна тӀемалой тӀаьхьа тоха, церан зударий нах ца еш бу шуна, ахка эцу тӀемалой гергарчера кхечера хӀума олийла ца хуьлу, ахка и йоӀ йолчера хӀума олийла ца хуьлу, и шайн и дӀакхелхина хан къонах хьаставаьлла ца хуьлу, кхидерг ца аьлла, цуьнан зуда нах тӀаьхьа тоха еш ду хууш шуна. Цундела кхара зуда юьйцур, хӀара бор, кхара имаш буй ца вай вахватар. Вахти къо кӀен я дӀакхелха, кадевч баха, хин бол, хара вайшна. Юху,